Bi lem ni ji̱n gua̱n dɔ̱ŋ, bä lem ni ji̱n Kuoth ni̱n. Mi ci duɔ̱ɔ̱r nyuɔ̱th kɛ riɛn mi ŋun ji̱n. Mi cäŋ ci Muthɛ kum, bikɛ guɛny rɛy dueerin. Ca guɛ bän bi nhök da̱a̱ la päm. Ɛ jäŋni ɣä, jäŋni ɣä, jäŋni ɣä. Cä gɔaa liaktɛ, cä gɔaa liaktɛ Kuoth malä, a liaktɛ Kuoth ɛn kɔc lɔcdɛ kä ti diaal. Kuoth ɛn jak cäŋdɛ kä lɛp. Kä jak kä jaabɛ kuny. Kä jak muth kä jaabɛ cuɔl. Kä bi ɣɔɔdɛ lɛn ɛ baak. A liaktɛ kɛ Kuoth Nhial. Cä luny kä live video kɛn kuakä ti kɔn in tekɛ ni kä kitchen. Ɛn mɛn daan video ɛn ka̱n ɛ gäk ka̱n ɛ gok. Mɛn ka̱n gok video jɛn ɛ mɛ luny kɛ ɣä jɔk kä tëëkɛ mi go̱o̱rä bä bɛn kɔrɛ kä Martha. Of copy name mi cɔal i̱ Martha. Mɛ la jɔɔr bu ga̱a̱c. Copy name. Yes, I will say that is copy name. Martha is really Martha gua̱a̱th dee dan ɛ cɔal ɛ Martha thil rɛy Bible. Kiɛ rɛy Kuɔth gua̱a̱th cakɛ ciöt Martha thin. It's really name. Okay. So ka̱n video dä ka̱n a guɔ̱ŋ mɛ nan ku ta̱a̱ kɛ nyin kä ti kua many kɛ kɛ ta̱a̱ kɛ kitchen dä. Ta̱a̱ kɛ mi go̱o̱rä bä bi ji̱ ben woc thi̱n kɔrä. Ala kɔn ma te kɔn kä media ɔ ni kä Bible. Cɛ gɔ̱r a gɔaa tukä duɔ̱ɔ̱r kɛn a thuɔ̱kdɛ tekɛ kɛ dääk. Kuɛn ni Bible a leny ni mɛ ci duɔth jɔk a bä kɛ kuɛn Bible a kiɛ leny ni ŋäk kɛ kuɛn Bible a cärä kɛ mɛn cä lat, that fine for that, tɛ la problem. Ɛnɔnɔ. Tukä duɔ̱ɔ̱r ŋäc kɔn ni kä America. Ni kä telephone mi ca jɛ yɔt. Telephone mi gak na thi̱n ŋäc kɔn kä America. Kɛ ɣän cä ko̱ri cä kɛ tɛr cä wä kä kɔn. It's not just somebody mi gak kɛ na kä media mi kui̱ rul. I could violate the law. Mi cä violate the law, dee wä tekɛ cuɔ̱ŋ run kɛ reason why I violate the law. Okay? Puɔnä bä rɛy tëëkä ran kɛ nhiam. Min bä kä telephone min cɔɔli. Ram a bä ji̱ ben mak dhɔru min cia ben nyieny. Nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱ ca ji̱ päl, ca kɛ päl kä court. Okay, bu ga̱c. Kɔn nɛy diaal ruac ti kä media. Ka̱n mɛr ben kä päth kä live video. Bä na bä ka tɛk ɣän ciɛn ruacɛ kɛ cɛ cɛnyni. Ciɛn ruacɛ kɛ ruacni nyiri ti nyi na kɛ rɔ̱diɛn ti kä media no ciɛn ka la̱tdɛ. Ciɛn ruac talkatively baŋ for no reason. La ba kɛ mi ti kɛ mi ciɛ jac kä duɔ̱ɔ̱r bä ben kä live video kɛ ɣöö gueyni tin muɔc kɛ na kɛ ruacni kɛ ti. Ɛ ɣöö ji̱ raan bi ben bi gueyni bikɛ ba lat kä Facebook. Yɔ tɛ lat i̱ tɔ̱ bikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ wä yath. Yɛn nɛɛni ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ yɔ bi raan wä tekɛ mi ri̱i̱dɛ rɛy nɛmɔ kä ɣän thilɛ jɛ kä. Ciɛn ɛ bä ma lat kä ciɛn ɛ bä lat rɛy tɛkädä. But mi wi̱i̱ ben kɛ nhiamdä ɛn puɔ̱nydä bä jɛ lot. Okay. A jɛn tiɛk ɛn tekɛ ɣä mi ji̱ ram mi tekɛ yiey ti gɔw. Yiey den thuɔ̱k ti lar kɛ yiey ti gɔw ti ca cak raan ni rɛy tëëkädɛ ni kä tua̱ran amäni ciöödu amäni wi̱du. Ti la pal kɛ kɔn ɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny i̱ ŋäcɛ jɛ amäni nhiëm wi̱i̱du kuɛnɛ kä kɛn diaal. Mi ŋäci kɛ te diaal ɛ tɔ̱. Dee riɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yiëëdu kɛ li̱w puɔth kä dee ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cäŋ la gak ɣän tämɛ tëë nɛy diaal i̱ ŋa̱c kɛ jɛ nyɛ lämɛ la gak ɛmɔ. Thilɛ yiëëdä nyir. Kä thilɛ ruacni gueyni ciɛ ciac diaal ɛ ti lɛ na tɛk kɛ kɛ na tin ciɛn ka latdä. Okay. Video ci wänɛ last month thil ram mi kui̱c video ni kä ma la ba one video so wal. Mi cɛ ŋä moc kɛ jɔw bä ben ɛ wal. Mi cɛ ben kɛ nyin kä bä bä ben ɛ lat ti luni nyɛ läbä kɛ nyin kä tɔ̱tɔ̱ bä kɛ bä lat. Live video ni wä kɔn rɔ̱dan expose ni ma family ni kɔn. Cɛ kɛ gaat kä ka̱n kɛ mɛ expose kä media. Okay. Yɛn nɛy diaal ɛ ti dɛ la ruac ti cia watkun diaal cia kɛ expose ma gaatkun. Ka̱n mɛ ben kä live video bä gaat kä bä kɛ ben expose. Lɛ ɛn expose ni cɛ tɛn ɛ lät kɛ kui̱dä. Nya ŋu ca li di ci ciöt ku thok ruec kɔn mi ca gak di ciöt ran ruec. Bu ga̱a̱c. Okay. Ram mi ku many kɛ business bä cäŋ tëë kɛ dun mi ci lot. Sorry about that kɛ cɛ ma mɔ cɛ wä mat kä ram mɔ kä ci wä mat thin. Ala kɔn lamnɛ min ca lat kɛ gua̱a̱th mɔ lamnɛ ka da̱a̱knɛ kɛ nyin cɔɔni. Nyin cɔɔni ciɛ kɛn bia business tɔ cäŋ mi lat kɛ kɛ jɔw yiëë kä mi thilɛ mi naŋ jɔw thilɛ mi naŋ nyin cɔɔni thin. Nyin cɔɔni ciɛ jɛn bia lac bä ba kɔn kuny kɛ jɛ mɔ kɛ latdiɛn. It's not gonna happen. Cɛ bi gɔaa nɔmɔ cuarɛ rɔ̱dan kuk ti jiäk. Liak thilɛ gua̱a̱th bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ɛn yɛn lɛ bä that buɔl cɛ kɛ päl for a long time. Kä ma palä kɛ ma thil ram mi ciɛ kum jɔɔ buɔl. Mi ciɛ kum jɔɔ buɔl ji̱n cu bä jɔɔ buɔl. Ni kɛ dee wanɛ ci riɛk kä jek. Ciɛn Buɔl Joc Buk Ga̱a̱c kä kanɛ mɛn ŋa̱c i̱ ci Bul mɛn meth ɛn ni mi laarɛ ji̱ ŋɛ cäŋ kɛl i̱ cɛ ji̱ dual. Nikɛ dee wanɛ ɛ tuuk ɣöö bi tekɛ riɛk bä tuuk. Okay. Kɛ ɣöö raan mi ŋäc yɛ ti̱i̱ kɛ riɛk ɛ ti̱i̱ rɛy pärä du la wi̱i̱ dual luc rɛy kuaŋniku. Ci ŋäc jiök i̱ bi lääk kueth yiɛth bä ji̱ la riet. Tëë nyuuth ɛ ji̱ ram ɛmɔ ti̱i̱ rɛy pärä. Thilɛ pa̱a̱tdɛ ni ti la ko̱o̱tdä ti la wa̱thi̱n. Cäŋɛ pa̱a̱tdɛ ɣöö ma pa̱a̱tdɛ ti dakɔn ciɛ waŋ mëë wa̱thi̱n ni kɛ 2023. Ciɛ wä gua̱th kuäni. La jɛ a ŋa̱c ni kɛ action ɛmɛ cuŋ ɛŋä rɛy pa̱a̱tdɛ kä. Ɛ ɣöö ɣä ram mi tekɛ tëë mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛ cuɔ̱ŋ ɛ thi̱n ɔ. Ci tëëdä ca mätdɛ kɛ tëë buɔlɛ tin duanykɛ. Okay. La ben a lar kɛ na mal gua̱a̱thdan a lar ji̱ thil latdɛ ni ji̱ history dä. Kɛ ruanydɛ kɔn i̱ ci lat ciɛ lar i̱ ca bi cɔl that ka luaani. Mi laarɛ jɛ mi laarɛ yɛ ca bi cɔl that ka luaani, of course mi ci raan bi get busy kɛ nyinkɛ bi ben get busy kɛ kɔar na ji̱ ram mɔ ti kɛ riɛk. Ɛŋu ci ka luaani ku la thal dhɔr mɔ laarɛ jɛ mi daan kɛ tet. Kɛ ɣöö ɣän thalä ni kuan kä. Kua many kɛ my own business ni thilɛ business ni ti ŋa̱c jɛ ca kiɛ kɔɔr. But bi ji̱ kulɛ la̱r ŋuda. Mi jɛn ji̱n ciek cɛy te nɛ rum kɔn kɛ Saturday. Ala kingdom dun ko cä kingdom dun lo̱k ko gua̱n di̱i̱t ɛn di̱i̱t ɛn jäl kɛ kɛɛt ɛn gɛl lɛc. A jɛn kingdom dun ɛ yɛn lor yɛn thi̱n pan kä jɛ. Ba ca kɔn ka̱m pal rɛy yiekä kua lɛ nyuɔ̱th different dun. Cuɛ buay duɔth cam. Kuɔkɛ ɣä cuäc ɣöö kualɛ wä rɛy muɔth gua̱th ɛnan te muth thi̱n. Kɔn röm nään kɛ jɛn kuäär kingdom ma min ci lɛc kɛ bä raar min thil lɛc jälɛ kɛ kɛɛdɛ. Okay. Gua̱th in dee cu thi̱n. Cua röm kɔn ɛ ciek gua̱a̱mɔ. Direction way. That was Saturday night bi kulɛ lɔ ben pan kɛ Sunday. Ca la ram la lat ɛ nyinkä nɛy di la lat ɛ ŋɔak. Okay. Cɛ jiö cɛ wä riŋ cɛ wä rom kɛ kingdom but cɛn bi go far away nyuth ni ji̱ mi jɛn ji̱n ciek ɛ rom kɔn. Kä cia ŋa̱c ɣöö cɛ pelɛ ci ram ɛmɔ jiök ɣöö nɛnɛ. Cuɛ lat because ci kɛn inɛn ciëmɛ ci kɛ nɛn ɔ. Mi jɛn ji̱n ciek ɛn tekä kingdom ɛn daan ɛn yɛn daŋ yɛn thi̱n ko cä lo̱k ciɛ ben a tɛk kä media ko ka̱n kingdom dun ka̱n ɛ nhɔk ko wä yɛn ɛ bath rɛy muɔth. I̱ kɛ ɣöö ciën ŋuak i̱ ciën kɛ bi kulɛ expose. Te la la̱t kɛ kä naath i̱ ca nɛmɛ lɛl ku yɛn ɛ la naŋ rɛy muɔth kingdom dun. I refuse kä ci Kuoth ɛ yɛ refuse. Buk Ga̱a̱c mi jɛn ji̱n ciek ɛmɔ. Ca lat ca lat rɛy ciek mɛ ciw ciw mɛ bär mi ji̱n Buk Ga̱a̱c ci rɔɔd kueŋ thi̱n ko ci ben kä la video pan kä nyuth yɛ kɛ Saturday kä ciɛ ben accept ɛ walɛ ban bä rom. But ciɛ ji̱n mëë nyuth jɛ ŋä. But I just telling you mi jɛn ji̱n ko mɛ biɛ bɛ nhɔk ɔ bä kɔn bä rom that you right there. Okay. So jɛn ɛ i̱ ji̱n ca bi cɔl that ka luaani ku wä kä court for now on. Kuä kä court kuä cɔl kä court. Video ni ma ruac kɛnɛ the first video, second video, the last video ŋäc court kɛn diaal ɛŋa kɔn ben kä live video. Cɛ dɛ kä Ramadan ɛn kɔn min kɔn phone call ɛ ba ciöl police ɔ ba tuac ɛma number ɛ. Amäni cuɔp ɛn cup kɛ jɛ kä telephone ɛmɔ mɛ cɔl ran kɛ jɛ mɔ kɛ jɛ bia ben gak yɛ ram mɔ. Ŋäc kɔn lɔ wa America kɔn kɛ ci lat wi̱c araba thɛ ram kui̱ lɔ mɛ ta̱a̱ cä ko̱ri cä kɛ tɛth yɛ wä court ko̱ri. Nya Buk Ga̱a̱c. Ŋäc yɛ mɛ rɛ kɔn jäl kä party ni kä wä ma. You know me thilɛ mɛ ka̱n lar i̱ nuɔ̱ri. You know me. You know me wä ta̱a̱ kä community ciɛ mɛ ti kä community. Mi liɛk rɔɔdu go̱o̱r kɛ ji̱ ma kua̱r i̱ lo̱k ni pick up yio̱ni do you know wä ni ca go̱o̱r ɛ kua̱r. Ɛŋu lɛ kɔn rɔ̱dan ɛ liɛk baŋ for no reason ɛn ɛŋu many kɛ yɛ kɛ business ni kä mɔ kän cien many kɛ business ni kun. Mëë lat ɛ jɛ video kä ɣöö nyuth ɛŋä ɣöö nɛnɛ tëëk kɛ gaat ti ca ti muɔc kɛ riɛk rɛy community ɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛŋu kɛ mat kɛnɛ nyin cɔɔn ɛmɔ right now kä video ɛmɔ mɛ bä loc video dɛ mɔni mɛ lat ɛmɛ dan. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ number one yɛn cuɔth jɛ wi̱i̱dun. Cuɔth jɛ wi̱i̱dun. I don't know the thok nuɔ̱ɔ̱rä. Cuɔth jɛ wi̱i̱dun. A ya bɛ rɔ kulɛ kem cuɔth jɛ wi̱i̱dun. La bɛ nyin cɔɔn la bɛ ka ba̱ny ɛ gua̱a̱mi mi kɛ yɛn nɛy ti te ko̱ri cɔɔn tɛ̈r kɛ kɛ tuundun mëë lat jɛ ma thiny Kuɔth. Kɛnɛ video lat ɛmɛ nan ŋu no̱o̱ŋ nyin cɔɔn thi̱n kɛ biɛ bɛ lar ɣöö go̱o̱rɛ kua̱r. Duc kui̱ lɛ ŋa̱c di ɣän ca ŋä go̱o̱rɛ kua̱r. Kɛ ɣöö ciɛ rɔɔdɛ ben ɛ liakä kä ciɛ rɔɔdɛ ben ɛ expose kɛ yɛ kɛɛl ruac. Okay. Kɔlɔŋdä mi thalɛ jɛ dhɔrä latdä duŋ ka luaanä kɛ ɣöö yɛ pan kä yɛ kuɔth cä thalɛ kɔlɔŋdä mi te ja̱ pi̱ri̱c mi go̱o̱r yɛ dee nyuɔ̱th kɛ ɣöö lɛ nyɔ̱n nyin ka post. Min thalɛ mɛ nanɛ köpdä kɛ jiac dä thalɛ mɔni because I'm get busy kɛ nyin kä why you guys don't get busy for your guys thing. Mɛ lɛ yɛn a get busy kɛ ɣöö yɛn pua̱ny kur bi yɛn a ben kuth kä media video mɔ latdä yɛn kɛ last month. How come bi video dee bä loc yesterday gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö yɛn cieŋ kingdom ni cɛy-tan diaal mi kän yɛn a nɛn ɛ ben kä live video ci tharun a nyuur. Lɛ yɛn a go̱o̱r ɣöö bia ben te gɔny gɔny ɣä ko̱ŋä yɛn ɛ bä ben kä live video kä lɛ yɛn a ŋäc ji̱ yɔ ben kä live video bä ben riöp. But jiök ni ji̱ ko̱ ciɛ lar bi ben bi ji̱ ben kueth cien bi kueth because mɛn cien bi kueth jɛ nɛ. Ala kuoth in kuut di na ji̱n Buk Ga̱a̱c mi kuɛn Bible Kuɔth kä la wak i̱ bi raal wecdu käny. That why cien bi expose kɛ jɛ kä cien bi kueth kɛ jɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ wä nyuɔ̱th i̱ jɛn mɛ lätdi mɔ mɛ lätdi rɛy Kuɔth bi Kuoth wä kueth kɛ jɛ jɛn cien bi kueth, cien bi kueth kä media. Kä can bi kueth bä duek rɔɔdu kɔɔrä ni ɛ wal. Cuɔ nyɔk ɛ muɔc kɛ video. Thilɛ gatdu mi cä lar ci li̱w, gatdu mëë lɔ li̱w ta̱a̱ ni kä Aprika. Mëë gɔ̱rɛ ji̱ warɛgak i̱ nakä rɔɔdä kɛ ciötdu kɛ ɣöö ciɛ tuk dhɔru ciɛ ɣän. Bi wä ga̱a̱cɛ ti jiäk ca kuɔk ɛ thi̱n. Ciɛ dee bä na tɛk cɔt ɛnɛ ta̱a̱ ni kä Aprika kɛ 2020. Kä pay dhieec. Jianɛ ni kä pay diɔ̱k 2020. Okay. Ɛ kɔn rɔ̱ɔ̱dan ci wa wä ni rɛy ɣöni kɔn mɛ mi thil mi rom raan ɛ kɛn raan. Ciɛ wä nyal wä ci kɔn duɔ̱ɔ̱r kɔn rom ɣɔp kɔk kɛ ŋuni lɛ yɛn ka lat ɛ tɛk tɛk ɛ tɛk tɛk ɛ media tɔk ɛ ciö nath bi yɛn ka lo̱k i̱ ba kä ben ɛ luɔckɛ. Mëë lat ɣöö nɛnɛ jɛn i̱ ca gaat i̱ tiani ca thärkiɛn dee wä go̱r. Ci ŋa̱c jiök ɛ wä wanɛ gaat i̱ tiani wanɛ kɛ go̱r. Thilɛ ram ci cɔl go̱r ɛ gaat i̱ tiani. Okay. Mi ŋäc yɛ thilɛ gat mi ca ji̱ cɔl kɛ jɛ wan gaat ku wan kä go̱r. Ɛŋu naŋ i̱ thi̱n ɔ? Min wec duŋ cɔɔl ni kɛn ɛ bi ji̱n Kuɔth mi wä kä mat ɛ leŋu. A ji̱n yuɔth la jiɛn ni ciaŋ bi wä kɔɔr yuɔth ni ciaŋ kɛ tay ni pay ben wi̱cɔ, pay ben wi̱cɔ, pay ben wi̱cɔ. Ŋu ci rɔɔdu thiec nhiam Kuɔth ɔ Kuoth ŋu tɛɛrɛ ji̱n ciaŋ ɔ kä ja̱l kɔɔru ni ciaŋ ŋu ci waŋ ni lɛp ɔ bä te diaal a lat kɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kɛ thuɔ̱k kiɛ cikɛ thuɔ̱k bä kɛ nɛn. Ɛŋu cikɛ lat ɔ ŋu ciɛ thiec ɔ? Mi tɛɛr kɛ kɛ buɔ̱m. But kɛ ɣöö Kuoth ŋäcɛ yiëëkä. Ŋäcɛ rikä tin ta̱a̱ thi̱n. Ŋäcɛ jɛ ko̱r ciɛ tin tëëk kɛ ɣä. Bɛ ŋäc yiëk tiëm. Mi ci raan ɛ dee tiɛmä, muc mi ci raan ɛ dee tiɛmä, cɛ tiɛmä cia bi nyier kɛ jɛ bi Kuäär Yecu bɛ yɛ duäc ɛ gɔaa kɔɔrä. A lat ɛ yɛ gɔaa bi yɛ ruac jiɛc kɛ dɛy ɔ. Bia pɛn yɛn diaal ɛ cuat. Bi yɛ ruac ɣɔn kɛ thaak ɛmɔ bia pɛn rɛy thaak kädun kɛ ciöt Mathayo mi ciɛ jɛ riɛm Kuɔth ɛ palä. A lat ɛ yɛ gɔaa yɛn cɛy teni diaal ɛ tɔ̱. Yɛn cɛy teni bä yɛ cual a cɛy teni because mɛ la yɛ a yɛr ɛ kɔr ɛmɔ kä ciɛn diɛɛr kɛ nyinkun mɛ diɛɛr kɛ yɛ mɔ rɛy länikä. Ti ta̱a̱ rɛy muɔth baaŋ thi̱n mi la go̱rä ni rɔ puɔ̱n ni ciaŋ kä ɣöö a luakä rɛy riŋnikä. Mɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛ kä tëkdä mɔ kä thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ a cin bi wä ga̱a̱c mɛ kua ji̱l wi̱ni diaal wi̱ni kä nɛ dee wi̱ni ni. Ka̱n mɛ nyuur kä live video about you. Cäŋ tëëkɛ mɛ la ka kɛ di dit ku bi Bible wä ku kuɛn bikɛ correct bikɛ laŋ bikɛ wee gaat ca kuny a kä live video ka̱n mɛ ben kä live video bä bi wä ga̱a̱c bä loc kɛ ɣän. Ka̱m ka̱m ni diaal ɛ te na thi̱n nan thi̱n diaal tɔ̱ cien a ta̱a̱ thi̱n. Because ŋa̱c jɛ a live dee ɣöö tëkdä tiee wä nɛ. Kä ŋa̱c jɛ image dee ɣöö ɛn ɛ ɛn ŋa. Because ji̱ raan mi la jiäkni mi ci wä loc, jiäkni mi ci kuɛn tɔk tɔk tɔk. Kɛt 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 kɛt. Cɛ rɛk ɛmɛ lɛ ja̱a̱ŋ ɛ wee nɛnɛ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱ raan. Ɛŋu lɛɛr yïn ku kɛn raan däŋ ku puɔl kädu. Yïn lɔ tin raan däŋ ku puɔl kädu. Kɛ ɣöö lɛ yɛn nyinkun ɛ puɔl bia wä rɛ nyin ɛn kɔ̱kiɛn. So ɣän tëkdä kɛ tëkdä mi ŋa̱cä ci Kuoth Nhial ɛ ka̱mä enough for me ta̱a̱ kɛ kuak ɣän thilɛ kuak ŋäcä ɣän nhiamdä kɔn ɛ Kuoth. Mɛ go̱o̱rɛ kä Kuoth ɛ bä ŋäcɛ ɣän. Ciɛ dee ben jiɔk ca bi cɔl that ka luaani kuɛ la luk ɛn diɛn ku kɔn ɛ lɛ wä luk ɔ. Mi kuc jɛ guic ala ca̱ru ji̱n kä ruaadu cäŋ ciɛ ji̱ ram mi te rɛy yiëëkä. Ɛŋu thuk ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kä lɛ yɛn ɛ bä kä live video kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ŋu näk nɛy ɔ. Bia thuk ɛ bia thilɛ kuɛ a yɛn nuɔ̱ɔ̱ri a lat ɛ yɛ gɔaa kɛ ɣöö göökun diaal cia kɛ deny ni kä Ŋundɛŋ amäni Yecu puɔ̱nydɛ cia deny. But gɔaa ni deny ram mi thilɛ mi ŋäcɛ ciɛ min ŋäc kɔn ŋuɔ̱t kä America. Ram mi tekɛ citizenship kiɛ citizen America la jaa dua̱c kɛ dee ram mi kui̱ny ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö mɛ la dua̱c kɛ ram mi kui̱ny ŋuɔ̱t ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ la̱t kä cɛ tha̱a̱ny kɛ yiɛth ɛ ɣöö cieen ɛmɛ bä lɛl kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ŋuɔ̱t ɛ jɛn kulɛ wä jɛ kä kɔɔt ɔ ba ka̱m citizen. Mi ciɛ ben bɛ rok ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram ɛmɔ ba ji̱ ja̱c ɛ jɛn ce̱tkɛ ram mi kuɛn Baibol Kuɔth la riet di Kuɔth lät di riet Kuɔth latdä kɛ. Kä bi kä ben gak ɛ walɛ nhiam nath ɛ ɣöö kɛn cikɛn dee lät cikɛn dee thuɔ̱k. Ji̱ ram ɛmɔ puɔ̱nydu ti̱i̱ kɛ duec mi di̱i̱t leny ni duec ram ɛnan ɛn cakɛ. Kɛ ɣöö gak kɛ kä ŋi̱c kɛ kä kuënɛ kɛ. Okay. Ciɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n bi ga̱a̱c buɔ̱kniku kɛ diitku. Bi Kuoth Nhial kɛ cancel kä ji̱ ci ka̱a̱cni bi bä la nhiam nath kä gak jiöth ka̱a̱cni jɛ gak jiöth Kuɔth nhiam nath kä wiee ni ciaŋ but kɛ wiee ni ciaŋ. Ɣän cin bi kuëth kɛ ji̱ ciɛ dee jiök bä ji̱ ben kuëth thilɛ mi kuëth but bä ji̱ la̱r riet ti thiak thiak because kui̱ny ŋuani kɛnɛ nyieth ca go̱r pa̱ny nath ciakɛ da̱a̱ cuɔlɛ kueny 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 kä live video ni thärkun ɛŋu cikɛn ɛ nyuur ɛ bi raan koth gɔl apa bɛ put ni kɛ tak bɛ wä da̱a̱ bɛ ri kɛ lät. Why? Ɛŋu go̱r yɛn ɛ kɔn rɛn te diaal tɔ̱ yɛ la̱t ni wal mi cakɛ päl i̱ cieŋ ɛ go̱r a dɔ̱ ni dhäm la tak kɛ ma putdɛ putdɛ la ja thuɔ̱k ɛ thirɛ putdɛ kɛ one day. But mëë cä ŋa̱c ɛ ɣöö tëkdä cɛ rɔɔdɛ gɛr i̱ ciɛ nyɛn tëk nyɛ läm mëë wal and then cä nyuur guɛcä ni nhiamdä kamä dee kɔn Kuoth. Nyier yɛn a baŋ zum lo̱o̱ baŋ for no reason tin diaal in jäl yɛn ŋa cieŋ wä thi̱n kɔt yɛn wät ni kɔt yɛn riath nhial jäl yɛn kɛ thɔr biɛlikun 24/7. I never sit on the live video wä bä na bä kɛ interrupt. That why latdä kɔlɔŋ ni kä nin kɔn ta̱a̱ thät ka luaani kä puc ta̱a̱ thät kom ni kä. Kuecä nɛy ti wä mi nyuur kɛn sitting down here, they attack me in the live video. How come deri kä kuɛth a yɛ duŋ ka luaani ci pen kɔlɔŋ mɛ ti kä thuk guamɔ? I just try to teach myself because di run wa te nyɛk wee ni bi cɔw daraŋ kɛ wee nɛ ta̱a̱ kɛ köp ka luaŋ bä köp kɛ kɔlɔŋ. Mi dhalɛ ji̱ dɔ̱ŋ just cuɛ bi ben nyal kä Facebook. Just try yourself bɛ wä bi nyin ku la dhɔru. Yɔ cɛ wä kä bɛ riöp bi yɛn ŋuany lɛ bä yɛ ŋuak bɛ riöp kä lɛ yɛn ka bɛ nɛ tok. Ɣän dee kä nyir kɛ nyin kä lɛ lat dee dhɔrɔ ɛ dhɔr ŋa̱ cä wä thi̱n ɔ. But min the thuɔ̱k jɛn ɛ the reality ɣöö mi ŋäc ruac Kuɔth bi Kuoth Nhial bɛ ji̱ duäc cɛ ji̱ bä pälikä. I already pray for you Buk Ga̱a̱c because bi Kuoth Nhial ɛ yäŋ bɛ nɛn ɛ wä tɛt nhiamdu kä jɛ. Bɛ ji̱ nyuɔ̱th mi bi nɛn kɛ waŋdu ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Buk Ga̱a̱c a lat ɛ ji̱ gɔaa bi kuäär Kuoth yiëëdu bɛ cu nyɔk ɛ kumɛ lacdɛ nɔmɔ mɛ ci nɛn mɛ jiäk ɛmɔ. Ɣɔrɔɔdu kɛ thiec ɛ ɣöö te ka̱cni diaal ɛ lat kɛ ti mi kɛ thuɔ̱k Kuoth Nhial inyunh kɛ Kuoth bi yiël ciɛ bi cieŋ baŋ for no reason, without a reason. Bi ɛ yiëk cieŋ ɛ thuɔ̱k. Power Kuɔth. Ɛn raan cɛ ram ɛ ka̱m giëpdɛ. Cɛ ji̱ ka̱m giëp pal thɔŋ giëpdɛ, that for you. Cɛ ji̱ ka̱m kuën Bible, that for you, ɛ giëpdun ɛmɔ. Okay. Ciɛ bi nyier kä jɛ mi jɛn ji̱n ciek ɛ ca mëë cakɛ rom kä Kingdom Cɛytan pan kä jɛ kɛ Saturday night kä ca rom ɛ gɔaa kä luäk rɔɔdu kɔrɔ. Ci bi luny kɔrɔ ciɛ ni go̱r. Bi kuäär Yecu bɛ ji̱ cancel kɔrɔ. An ciɛn yɛ go̱r yɛn ɛ diaal ɛ ti kɔrɔ. Thɛmɛ go̱o̱rä kä yɛ, thɛmɛ nyiɛɛrä kä yɛ, thɛmɛ ŋɔ̱a̱ŋä kä biɛl biɛlkun kuäärä wi̱i̱ yio̱w nööŋ kä jɛ mɛ wethin. Ni ɛn kuäär yio̱w ni mɛ jɛn i̱ ben rɛy tekädä pan kä jɛ. Kuäär yio̱w ni mɛ jɛn i̱ ben rɛy tekädä pan kä jɛ jɛn gua̱th wa te yio̱w. Okay. Mi ji̱ raan pal cia jek ni mi dhiök ro̱o̱d thi̱n. Mëë ca ŋä nyuɔ̱th kuäär yio̱w ni mi dee bɛ rɛy tekädä. Mi dee rɔ go̱r ɛn kuäärä dhiɛt yɛn na dhɔ tëë yio̱w ti wa go̱r kɛ nyin Cɛytan. Because those are many Cɛytan. Kui̱ci min ca wä nyuɔ̱th rɛydɛ, min ca wä nyuɔ̱th thi̱n. Min dee wä jek thi̱n, yiëë dhɔp kɔɔth dee tekɛ yio̱w dee riäŋ. But dee Kuoth thi̱n Kuoth dee wä jek. Okay. Ya, cä jek ɛ ti kä ya diŋ. So ɣän nɔmɔ, ɣän a jɛn la lo̱k ko yiey kä la kän bɛn a kac nhial because cak ciak a tɔ ɣän kuacä latdiɛn. Bi na ben nyuur kɛ no reason ba ɣän ciek ɛ latdä. Ciɛn ciötdä bä lar ko kän ɛ ka̱m ciötdä ji̱n Buk Ga̱a̱c ɛ ciek ciɛ min ca latdä mi naan wä pal i̱ nhiam Kuɔth ko jɛn Kuoth. Mëë jäkä kɛ ja̱k tëë diaal tëë kɔn ŋäc kɔn kä. Okay. Ya, ŋot kä ya diŋ. Ŋot kä ya diŋ. So bia council bia nyɔk a jäŋni. Mëë kä mëë David buɔ̱m rɛy gaat man diaal, mëë kä mëë jɛ buɔ̱m rɛy gaat man diaal, ɛn kulɛ ra̱a̱w kä jɛ rɛy nath diaal rɛy bunä kɛɛliw. Kä wëë kä ma power ëëdan, ëë bɛ wä näk ram ëëdan, ëë ci na thuk dee wä jɛ leŋu. A tiey ɣä ŋa̱t ikä, a tiey David. Kɛ ɣöö tiey mi te nyir, la Kuoth ɛ nyuur rɛydɛ. Tiey mi te rɛydɛ nyir yɛn ji̱n pal yɛk ɛ wär kɛnɛ cäŋ däär. La kac ni ji̱n ɛ kuɛt ciɛ raal mi ka̱n ŋok ɛ gɔaa. La kac ni Kuoth Nhial ɛ kuɛt ciɛ raal mi ka̱n ŋok ɛ gɔaa. Duek ɛ rɔɔdun kɔɔr. Pal yɛn ɛ wär kɛnɛ cäŋ däär kä ci Kuoth yɛ liŋ ci yɛ duundä mi go̱o̱ri yɛ. Kä liŋ Kuoth yɛ mi go̱o̱ri yɛ. I have no question with all this. Okay? But cuarɛ nyier baŋ for no reason. Ɛn ciɛ nyin cɔɔni cikɛ dee lo̱o̱ kuëër kä nyin bi jɛn ɛ thilɛ mi man nyin cɔɔni kɛ bi jɛn. Malɛ yɛn ka nyuuth ɔn te bäkɛ lar ciɛn ka guɔ̱r la bänɛ ruac ni yɛn bia wi̱i̱ a yo̱o̱ ca nuɔ̱ri nɛ gua̱a̱mɛ ɣöö ca nɛmɛ lɛl nɛ ci ŋut tënɛ ci nɛmɛ tënɛ. Okay? But then bɛn a bit because I already know what going on there. Ciɛn bɛn a ruac a thi̱n. Okay. Ɔ, cɛ lätdi. Ya, jɛn bä kulɛ kui̱c ɔ län a yak thɛp a la nyuuth ni jɛ ti kä ŋa̱t di. Lo̱k a wä ɔn tɛ, lo̱k a wä län a wä dee jɛ wä thac bä ɔn tɛ. Ya. A merɛ ɣɔn kɛ thac. Cun. This is the too much, ya kec. Yeah, this is the too much. Bi kuäär Yecu bɛ yɛ cancel yɛn kɔrɛ yɛn i̱ diaal ti. I'm sick and tired kɛ yɛ, you guys. For real. Yeah. Tɛ ya cä ji̱ ɣɛt. I'm really sick and tired for you guys. Ala yiey Cɛytan wuɔcɛ kɛ känɛ ni yiey Kuɔth Nhial. Ala ɣöö jɛn bia te kɛ pi̱th ɔ. Ala raan bi rɔɔdu guic i̱ ti kɛ kuak bikɛ nyoth ɛmɛ duelu, but it's still there, ci lɔcdu cɛ teth rɛy duelu. And I am nothing here, thilɛ mi cä mär nyoth, thilɛ ŋuni te jäl kɛ na rɔɔd, liak na rɔɔdiɛn ɛ kämä. But I'm still happy because ŋa̱c jɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ Kuoth min jakä tëk kä nin kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär. Okay? That's it. Kä yɛn te yɛn kä wuɔr, te yɛn kä wuɔr, la wuɔr yɛn all the time, wuɔr yɛn kä all the time. Kä ram mi kɛl kä ruadɛ, mi kɛl kä ruadɛ, jɛn ca kä mɔ Kuoth i̱ jɛn dee na bä diɛr jɛ mɔ dee yɛn but kä live video kä. Walai, this year, bi Kuoth Nhial bɛ yɛ company dɛ, rɛydun a lat yɛ gua. Ya, bi Kuoth Nhial bɛ yɛ company. Bi wä jɛn ciɛ dee ben nyuɔth nyin ka luanɛ kä ca bi cɔl that ka luanɛ, of course, bä cɔl that ka luanɛ because dhun wä nyieth kɛn kui̱ny ŋuani. Mɛ bä kä ji̱ mɔ kä kɔɔrä kɛ mi ci wänɛ last month. Ɛ ɣöö ka̱n i̱ loc cieŋ ëëdan ëë ruac ji̱ ɣöö ma ŋa̱a̱c i̱ live video ni tɛlɛ yɛn ka lät thɔ̱ gua̱a̱ kuɔ̱ny kɛ na thi̱n la bä ka palɛ. Ɛ ɣöö ka̱n i̱ loc cieŋ ɛ jɛn bi̱i̱rä bä kiɛ kɔɔrä kɛ jɛ mɔni kɛ ɣöö ŋäc yɛ ciën ɛ bä pal wä. Kɛ ɣöö gua̱n jiäŋ ɛ ciën ɛ päl wä. Okay? So wänɛ jɛ ɛn ɛmɔ jɛn luny ɛ jɔk bu jeny, bu cuali bu ŋa, I don't know, bu ga̱a̱c. So wä ciötdu ni Martha, ber kɛ bu ga̱a̱c kä live video. Don't play with the God name because tɔ̱tɔ̱ kɛ God kɛ nɛy tëë kɔn tëë la̱t kɛ cuŋ gua̱th ni ciötni kiɛn tëë kɔn. Ber kä ciötdu ni Buk Ga̱a̱c kɛ Facebook biɛ ben ŋa̱r ŋa̱r cu ciötdä mɔ cuɛ ŋa̱r ŋa̱r dɔ̱ŋ bɛ tekɛ raan Kuɔth kɛl ni biɛ wä kuany cäŋ dɔ̱diɛn ba wä cɔl. Okay. So simple case like that. Cuarɛ wi̱c na cuarɛ kɛ bä ben bak ram mi thil business ni kɛ kɛ dhɔrɛ cip thätɛ kɛ luanä kä thalɛ kɛ luanä kä kɛ nyin kä mi go̱o̱r ŋä. Ka̱n ɛmɛ thal kä Mɛrkɛ mɛ dhaadu ka̱n mɛ thal kɛ lɔŋ Africa kuɛ̈kɛ mɛ ŋa̱c yɛŋ, I have nothing. But cɛ ben go̱o̱r ɣä bä nyin kä learn because I need to know ɣä ben a somebody mi cuali di. I try to keep myself busy kɛ ɣä bä kɛ yi̱k lat lat ɛ tɔ̱. A yɛn tëë kɛ ŋi̱i̱c tëë kɔn dee la lat kɛ raar gua̱a̱m, I could do it. Mi da mi, I'm still doing them. Because cien mi go̱o̱r ɣä bä wä lɔk, cien mi go̱o̱r ɣä bä kueth ni na kä Facebook. Bä rɔɔdä moc kɛ duundä mi bä lat mi bi pek nhiamdɛ kɛ ɣöö bä cu keep busy. Mi ɛ thatdä kä kitchen bi ɛ keep busy ma, I've been there. Kɛ bä kɛ lat. Because cien bi te kɔar in nath bä ben guɛc in wäŋ nath. Nyɔk tin thar wäŋ in nath bä ben dhieny in cia. No. Yɛn cia na ŋɔŋ ci riɛn kɛ duɔc ni rɛy thɔr biɛli kɛ cieŋ. Bi yɛn a nyuur kä la video ni kɛ kuänh ni nath kɛ pa̱ny nath. Ti yɛn a di ŋu lot yɛn ɛmɔ. Lɛ yɛn ben a nyuur kä la video ni cia duɔc ni ŋu lot yɛn ɛmɔ yɛn a ben ruac. Video mi lat ɛn a lat mɛn di yɛ bɛ ruac kɛ jɛ cɔt ɛnɛ. She still there in video de wär käniɛ naŋ ni thi̱n ɛ court America. Cä lar wär käniɛ naŋ ni thi̱n. It's still there, känɛ delete. Kɛ ma thiec Kuɔth mi bɛ cop. Ɛŋɛ ɛ ɣac ciɛ bɛ gɛr ci thɔr biɛl bɛ marɛ dee ra lar ɛ yiëk ba bo̱o̱c ɣac yɛn cuarɛ na nyir ba. Te lat ɛ ti cikin de not a joke kɛ nyin Kuɔth Nhial. Cuarɛ ŋa̱r kä. Kuɔth Nhial ciɛ ɣöö ji̱n ci wä luaak Kuɔth ciɛ jɛ la Kuoth ɔ. Ciɛ ŋä ŋɔ̱ŋ kɛ ɣöö nyɛ lɛ bä jiäk ɛ bi jiɛn ni kä thilɛ gua̱th la wëë thi̱n. Gua̱th la yɛn ɛ yɔr thi̱n kɛ nyin cɔɔn ni yɛn wa go̱rä yɛn ɛ yɛn mɛn ɛ tɛ̈ cɔw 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 kɛ jɛ mäni. Yuth ɛn yɛn wä thi̱n yɛn wa go̱rä cɔw thi̱n kɛnɛ gual pal ni ti la wä kɛ thi̱n mɛ lueel kuäni dee wee kɛ duel kunh. Ti la wä kɛ rɛy pal i̱ jiök tiecni kɛ dieli ti ca kulɛ la̱t kɛ lueel kuäni bi na wä nyuur kɛ kɛ kɛɛl. Lueel pal i̱ bi yɛn wä kɛ lueel pal i̱. Bi yɛn a wek a lueek pali, ɛlɛ yɛn wa nyuur kɛ go̱o̱k kɛɛl i̱ cia moc kɛ appointment wä yɛn, mi wä yɛn tuɔth kä yɛn wä yɛn pal. Bi yɛn lueek kuɔth mɔ moc kɛ appointment bikɛ wä rɛy pali kɛ yɛ kɛɛl i̱ wä kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Cɛ kula duɔl ŋa̱t, cɛ kula duɔl ɣɔaa, ci kɛn go̱o̱k, ci kɛn wä rɛy duɔl ɣɔaa mi lat kɛn i̱ duɔl. Dee kɛn wä rɛy nyin i̱ Kuɔth. Kä luel kuäni ŋulɛ kɛn wa lɛl kɔɔr run a yɛn yuɔth. Kɛ luel kuäth tëë kä ŋa̱t i̱ tëë kä may wut ɛnɛ. Mëë wä yɛn kä may wut kɛ ŋulɛ kɛn wa lɛl tɔ. Mi lɛ yɛn wa pal i̱ yɛn Kuoth. Ŋulɛ luel kuäth wa lɛl rɛy duɔl mɔ ɛ jɛn i̱ yɔc jiɛn du rɛy wec bi wec lɔ dak. Ko̱ti yɛn ŋɛ diël kun kɔ̱kiɛn wä kɛ yɛ. Ɛŋa ci Nyaɣɔk lɛ thiec ɔ, Nyaɣɔk, Nyaɣɔk ɛ wa, how old are you? Ca na ŋɔŋ ɛn ɛ kɛɛl liak ɛn ta̱a̱ nɛnɛ. Ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɣän yɛn lɛ bä that ca̱r ɔmɔ bil ta̱a̱ kɛ lɛc a lɛc in tekɛ na thilɛ lɛc kä te yɛ yɛn ya lɛc kun yɛn cia ŋun lat ŋuɔt a pa̱a̱rä kɛ yɛ. Te yɛn ɣɛ makeup ni kun, yɛn ɣɛ lashes ni kun, yɛn ɣɛ wig ni kun 24/7. And then ŋuɔt a pa̱a̱rä kɛ yɛ kä ciën a bakɛ live video ba ben wiɛ kɔrun. Lɛ yɛn a wiɛ kɔr ram mi ku mac ni yɛn kɛ business ni kɛ. Okay, so this is not good. Mi kɛ yɛn yuɔth a puc. Te yɛn kɛ luaŋ mi ti kɛ yiëë Kuɔth a puc ni ɛn yɛn lɛ bä that mɛ la moc ɛ power kä ɣöö gua̱n tɛɛr mi gua̱n jiäkni mi cɛ bä rɛy thiek kädä. Dee luäŋ kɛ ciöön mac Kuɔth Nhial ni ɛn cua thiec ɛn ram kɛl ɛ luel Kuoth ŋuɛ lɛ rɛy duɔl ɛ luaak Kuɔth ɔ. Kɛ ɣöö ciɛ duɔl wec ɛ duɔl Kuɔth. Kä mi yɛn göök yɛn a moc appointment ni kɛ telephone. Kɛ ti kɛ ri la tiɛŋ yɛ go̱lä yɛ yio̱w la duac yɛ tet bia kɔt free. Kä wä yɛn ŋak wä yɛn dieli lat rɛy ŋa̱t ni mi yɛn a ben nyiir kɛ kɛ. Ma just go ahead ma mani ɛ duel Kuɔth bä mi lɛp bä kɛ wäŋ waŋdun wee lɛp bi yɛn guic kä jɛ. Bia tɛl lɛ rɔɔdiɛn dɔ bia nɛn kɛ ɣöö gök kɛ li̱w ɛ gök. Gui̱ci kɛ gök raar kiɛ gui̱ci kɛ gök yiëë kä bi tɛl lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ nɛn. Mi cia nhɔk ni gök raar wiaa thi̱n kɛn wäŋkun lɛp. Bia ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn bia kä bɛ nɛn cia wi̱c naath i̱ ben ɛ bakɛ kuɛm kuɛm kɛ kɛ. Kiɛ wiaa thiec ni mɛn dak kɛ naath yi̱t ɛ ben thiec ni ɣöö ciɛ jɛ nän Kuoth in da̱rɛ na duk kɛ ɣöö Kuoth bɛ yɛ ca cɛ yɛ bɛ päl kä bɛ yɛ no̱r 24/7. There is a nac. Bɛ päl dhɔr mi ŋääth ji̱ kɛ jɛ puc ɣöö mɛ lät ɔ yɛ ruac Kuɔth Nhial bi dhɔr ɛmɔ bɛ kɛn. Kɛ ɣöö ni diaal ɛ la̱t kɛ yɛ ruacnikiɛn cia kɛ liŋ ma cäŋɛ ni yɛn gök raar yɛn wa nhɔk ni gök raar. Cɛ yɛn göök tin thuɔ̱k tin thil ɣän tëëkɛ dhɔr mɛ yɛ mɛr wä thi̱n ɛ wec ŋu cɛ mɛr wä thi̱n ɛ wa na la ruac Kuɔth mi wa yio̱w lim kɛ jɛ tëëkɛ ruac Kuɔth ni lɛ mi ba bä liŋ kɛ ɣöö lim ɛ yio̱w. Nothing. Thilɛ Kenya mɛ yɛ mɛr wä thi̱n, thilɛ Nigeria mɛ yɛ mɛr wä thi̱n, thilɛ Kampala mɛ yɛ mɛr wä thi̱n wa göör kɛ wal gööŋni ti ba kulɛ wä bä na ben pal kɛ kɛ. Ŋuɔ̱n yɛn i̱ diaal ɛn ŋuɔk ɛ wi̱i̱ diaal ya wä kä Canada ya wä kä Texas ya wä kä whatever kun jiöl yɛn gua̱th diaal ɣän tëë gua̱th mi la wä thi̱n. Mi diɛɛk ɛ kulɛ wä nööŋ thi̱n ɛ te diaal tɔ̱ ta̱a̱ ni rɛy duëël ɛ cɔt riath nhial ni jäl kɛ yɛ bä yɛn jäl kɛ kɛ. Wa riey nhial nɛn ɣöö mi yɛ ticket ɛ tɛm jian wa gua̱th ni kä te wa thi̱n, that's it. Ɛŋu cien inyuɔrɛ kä live video ni kä yɛ mɔ. Okay. Yɛn jajɛ ni rɔɔdun yɛn yuɔth ala wä kɔr göök ni kɛ diɛl kun kɛ göök. Mɛ lɛ yɛn a wa lɛl a wa palä kä lɛ go̱o̱k a nyuur jɔɔk palä wiaa thiec ni rɔɔdun kɛ kɛ. Ɛ kɛn yɛn nɛy di lɛ wal wa bäär. Ka̱n mɛr wä rɛy yuɔ̱th bä wä palä kä luɛl kuoth jɔɔk buɔl mi palä thi̱n jɔɔk luaak kuɔth mi palä thi̱n. Mi a myself dee wä mɛ luɛl kuɔth. Dee jiɛ what you doing here? Wer kɛ ma ni a luɛl kuɔth guic a thurɛ rɛ a naŋ ɛ bɛ di gök cɛ wä thi̱n. I don't care about all this bullshit. Thilɛ mi naŋ a thi̱n. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cäŋdä ciɛ cäŋdiɛn kɛn göök. Kä that the reason why ku Kuoth ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdä 24/7 kä jɛ. Because ɣɔɔrɛ ŋä rɛy lätni cɛy-tan cɛ la̱t kɛ kä naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö cieŋ kɛ bi lät kä raan kä ciɛ raan bi nyiir. Kä ciɛ raan bi lo̱k. Kä ciɛ raan bi kueth kɛ ɣöö tëë duundɛ mi ci mucdɛ mi cɛ jɛ jäk ciɛ jäk a yio̱w ciɛ na ŋɔ̱ŋ ɣän ni ta̱a̱ kɛ yio̱w lo̱k ɣän ni yio̱w kuɛn ŋɛ ŋä mɛ ŋu mɛ ŋu kɛ mɛ ŋu mɛ dee yɛn ɛ guic ɛ ŋa dee lec ɛ kuɛn ɛ yɛ ji̱n buk ga̱c ɛ ji̱ ri̱cdä. Bɛ kuäär ɛ kuɛn ma di yɛ wi̱c cɛ kuɛn ŋi̱i̱c yɛ kuäär dee kulɛ kuɛn ŋi̱i̱c yɛ, do you know that? Kä ŋut diɛɛr kä wa kuɛn ji̱ yio̱w ni kä ŋa̱c yɛ yio̱w bä kɛ nööŋ mi tëë mi pɛn ɛ yio̱w is not because ka̱n ɛ kuɛn ɛ kuäär. Because ɛ duundɛ mɛ pɛn ɛ yio̱w kɛ ta̱a̱ kɛ rik kä ti pɛn ɛ yio̱w. Nyan wi̱i̱ alarm is going off. Why? Why? So cä yɛ la̱th kä mute ca lɛ bä lor. Yeah. So ɛn jɛ ɛn ɛmɔ ɛn thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱ Buga̱c, Buga̱c ɛn thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱, don't come to live video with my name again. So then thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱ mi ku Kuoth deny wä cɔl Kuoth ku deny wä lär yɛ jɛ ji̱n Kuoth Nhial ci deny kɛ riet dial lat kɛ ciötdu. Bia wä lat yɛn jɛ kɛ ji̱ wä thiec kɛ mɛ kucɛ deny kɛ jɛ mɔni. Ciɛ ɣän Kuoth mi ben thiec kɛ deny. Guer lar thiec ni jɔw Kuɔth lar kɛ ma thiec ni dial a tɔ̱ ɣöö kɛn ɛ tuɔɔk kɛn. Ci wä go̱ny mi ŋa̱th bi wä. Where is it? It was just going off this now. Oh, but it's done, right? Yes. Okay, don't touch it, okay? Okay, thank you. Oh, because the parkour, right? Yes. Okay, okay, don't do parkour again, okay? No, I'm not the one who did it. Oh, yani parkour. Yani parkour. I threw it away. Okay, you threw away. Yeah. Okay. Ɛ cɛ wä ni nyan wi̱i̱. She went to go pick up the car. Oh, yeah, car pick up. Yeah. Okay. Parkour ni ci ma de yindi. Okay, thank you. Thank you, Mama, to calling me, okay? Okay, thank you. Mi ci parkour jiɛn cɛ bi luny jɔk nyɔk, okay? Okay, cɛ kɔl kua nyuur kua sit down, yɛn a gat kua guic cɛ TV. Ku nyuur, thank you. Mi ci parkour jiɛn cɛ bi luny jɔk. Tëë gaat pi ti ciɛl ɛ cɔl ɛ wä luäk ti kɛ duel yɛn ɛ wä ŋa̱t. A lɛm nɛ diɛn kɛ parkour yɛ parkour lɛ ŋuäc. Kɛn a lɛ cɔl. Yeah, so ɣän ya liak a te Kuoth Nhial. Ciɛ jiɔk nɛn cɔal ji̱ anti, but cɛ ci nya mɛrɛ ɣän ɛ ben cɔl nɛn cɛ wä nyan wi̱rɛ wä ba̱ny. Gat ɛ nɛn ci a lɛm ɛ dɔ̱ ruɔp. Ɣöö cɛ parkour tuny duel. So cɛ ku luny gua̱dɛn tɛ. Cɛ luny dhɔrä. So ɣän ɛ jɛ ɛn ɛmɔ ɣän cieŋ cɛ ruac ɛ dhuk ciɛ ma rɛn biaŋ a pälikä. But cɛ lɔcdä waŋ lɔcdun kä yɛn ji̱ Kuɔth Nhial män ɛ dial in ciɛ luäk in ciɛ duac puɔ̱nä. Ciɛn yiŋ nɔɔri yɛ mi lo̱kä ɣöö ca nyin ka luaŋ ca kɛ lɛ bä no̱o̱ŋ rɛc kä thilɛ mi no̱o̱ŋ kɛ rɛc kä ca nyin cɔɔni lɛ bä no̱o̱ŋ rɛc kä thilɛ mi no̱o̱ŋ nyin cɔɔni. Ɣöö mi luac jɛ video ni thilɛ gua̱th ŋuan cɛ cop. Inɔnɔ. Ba bä nɛn thɛɛr te ciɛ te yäk ɛn thɛɛr ti jɛn ba bä lo̱kä kɛ ɣöö ruac mi ba bap no̱o̱ŋ ɛ duerɛ kä Bible. Okay. Kä jɛn ɛ kuɛn a lɛ jiök yɛn i̱ cuarɛ riet i̱ cuarɛ kɛ nyuɔ̱k ce̱tkɛ ji̱ mɛɛdä. Kɛ ɣöö nyuɔ̱k ni riet ni lɛl ɛ ti kɔ̱kiɛn lɛl kä lɛ wa̱a̱ nɔŋ ɛ cä jiäp kɛ ɣän cä lɛ wä piny. Kä cä lɛ ben kɔt ɛ nyɔk. Yeah. So kɔn cuanɛ rɔ̱dan ɛ tuɔ̱ŋ dɔ̱duɔ̱r kɔn mäni banɛ a nhaknɛ ni ɣöö banɛ kuëth ca ni wi̱i̱ media mɛ kɛɛliw. Ca kɔn win ɛ gɔaa. Mi ci wee ruac kɛ raan Africa ca kɔn win. Ɛ ŋuädɛ nyi lɛ bä thatdɛ mɛ ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ kɛk. Mi la wa nyuɔ̱thkɛ. Mi a ram kɛl kuany dään a rɛwdɛ mi a nɛ diɔ̱k kuany dään wa diɔ̱kdiɛn, but cu dee röth mɛ kɛɛliw thilɛ raan, thilɛ raan ciöt. So mi ŋot ti di ciöt du gɔaa, keep your name there. Okay, ca kɔn nyir kɔn nɛy diaal a ti kä media. Okay, ɛ raan cia bä bi bä liak ni rɔɔdun. I don't need somebody mi bä rɔɔdɛ bä liak a bä goth. Te diaal ti if I want to go̱o̱rɛ kɛ kɛn diaal cɛ kɔn te kɛɛl kɛ kɛ. Okay. Tëë kä ŋa̱cɛ kɛ ni dee cieŋ a ɣä kɛɛl Gɛrɛn Island. Omaha ŋa̱ckɛ ɣaw ma ya ɣɔth luk lak. Ëë ciɛ show up hours mi wa nyuɔ̱n jɛ kɛ ɣöö jäth show up yian ni jɛ kɛ ɣöö duɔlä. Mëëdan ciɛ mɛ mëë i̱ nɛn duɔlä, nɛn duɔlä nɔ. Cä kɛ cäŋ adɛ diaal tɔ̱, but mëë cä ŋa̱c ɣöö cä ni one problem ni kä cä wi̱cdä riɛt i̱ nyin kä cɛ pa̱a̱t ni päl cä ŋu lɛl, cä ŋu lɛl. Thilɛ ram mi ciɛ control kä thilɛ ram mi ciɛ woc thi̱n, but cä wi̱cdä riɛt i̱ nyin kä. Because raan gua̱th in ci tekɛ riɛk la wi̱cdä riɛt i̱ nyin ku. Okay. So jɛ ɛn ɛmɔ ɣän liɛpɛ ɣä alone. Kɛlɛ mi nyiɛɛrɛ kä yɛ, you guys are free to go. Ti kɛ cɔw ti kuɔ̱r kɛ kua̱r kɛn diaal tekɛ dhɔru cikɛ duɔl ciëndu cärkɛ ciek Nigeria ëëdan. Thilɛ mi yɛrɛ kä ɣä ciëndu ben kä live video about somebody. Kɛ ɣöö thilɛ mi yɛrɛ kä ɣä, thilɛ mi ŋɔ̱ŋ thi̱n. Ti kɛ 100,000 kiɛ 200,000 ti kɛ pay ɣä ɣɔth ti ci kɔk ɛ gua̱a̱m mɔ. Thilɛ mi yɛrɛ lɔcdä. Canɛ yio̱w America ti yio̱w Western world ti ca moc kɛ gua̱n jiäkni ti a moc kɛ cey tin ti jiɛn lɔk jiɔmni kɛ canɛ kä bi moc kɛ liak. Mi ci gua̱n jiäkni ji̱ yi nyuɔ̱ɔ̱r ji̱ ram mɔ doesn't mean ɣöö leny kɔn rɔɔdan ŋäc kɔn rɔɔdan ni kä community ni kɔn wath ëë ti kɔn thi̱n ciɛ ji̱n bi wä jɛny ŋäc ɣä. Dɔ̱ŋ ken mär wä dueelä kä kan mɛ wä dueelu ban ŋäc kɔn rɔɔdan gua̱n ti lɛ kɔn rɔm thi̱n. Ŋäc kɔn neemni kɔn bä ɣöö neemni kɔn kä community ti yiɛn kɔn kɛ gɔw kɛn kiɛ ci kɛn gɔw. Ŋäc kɔn pany kɔn bä ni ɛ background ji̱n buk ga̱a̱c your picture ëëdan kɛ ni picture ɛmɛɛdan. Dee kɔn kɛ ca̱a̱t kiɛ dee kɛ ca̱a̱t ni tëë ŋäc kɔn. You know me and I know you. And until today too bä ŋäc ɣä kä ŋa̱c ta̱a̱ ti thi̱n kä ŋi̱i̱c ta̱a̱ thi̱n ɛ wal. Okay. So thilɛ mi leny kɔn rɔɔdan kɛ jɛ, but banɛ lɔɔdan lany kɛ label i̱ cɛy tin ti te kɔn thi̱n jɛn banɛ rɔɔdan lany kɛ tɔn. Thilɛ label ciek mi leny label, nothing. Label in te banɛ rɔɔdan lany kɛ kɛ, okay, ciek mi ci degree dɛ ka̱m raar wi̱c in gua̱a̱mɛ mi cuali yo̱o̱ cɛ duel gɔ̱rä dɛ cɛ luäŋ kɛ kok. Ri riŋni kɛ tin tëë thi̱n banɛ rɔɔdan lany. Ram mi ca ril bɔ nyin kɛ pek kɛ duni mɛ jek mɔ language du mɛ lät i̱ lät kumɛ. Simple kɛ like that, we all the same. Go̱rɛ kɔn diaal, go̱rɛ kɔn diaal. Mi ɣöö cien kɛ bänɛ latdä kä live video bä rɔɔdä bä lat kɛ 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 diaal a tɔ̱. Thilɛ mi naŋ a thi̱n because cien bä kɛ liak kä Facebook yɔ ti duni mi bä rɛy tekädä mi nhɔakä. Bä nhɔk. Okay. Ɣän lany aŋa yio̱w kuɛn aŋa ji̱ yio̱w ni dee wä pick up ni kɛ. Kä ɣän mi lɛlɛ kua̱r kä dee ŋo̱o̱rä mi lɛlɛ kɛ lɛ wä lat. Okay, dɔ̱ŋ dir kɛ wä kɛ jiäk bɔl a ɣöö ni ɛ puɔ̱ny pan nɔmɔ wä cieŋ guur dɔ̱ŋ käbɛ ni jɛ ram mɔ. But shit, none of my business. Ɛ ɣöö jɛn business bä ta̱thi̱n. Kä tɔ̱ guɔ̱r kä pal ni kɛ ala liak, that why thilɛ gua̱n naŋ ɛ kɔn thi̱n kä jɛn dee Nuer community bɛ duec kɛ liw dee kɔn pal Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thik rɛt ɛ näk Nuääri mi ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m na kä jɛ la pal kɛ kɔn. Ɛ ɣöö Kuäär Yecu ŋu näk nɛy. Mi canɛ ben pal kɛ yan dee ben tɛn ni jɛ ciötdɛ jawäni ciötdɛ mëë lar yɛ lar tëëkɛ ciötdɛ. Ca ciöt cɛy tɛn ca gɔ̱a̱r kä Baibol ni mi la ya kuën ni Baibol ya i̱ jiök ɛ ɣöö cäŋ ɛ wä kɛ ben ŋɛn cɛy tɛn kiɛ yiëë cɛy tɛn mi wee ben i̱ cɔal ciötdɛ cɔal ɛ nɛnɛ. Ca gɔ̱a̱r kä Baibol di yɛ wä lɛp kä Baibol di yɛ ben thiec kɛ jɛ. Ma cɛy tɛn raan ciëŋ mɔ cɛ ji̱ jak ɣɔn cɛy tɛn ɛ jɛn puɔ̱nydu ji̱n cɛy tɛn. Cɛy tɛn raan mi la jiɛn i̱ jɛn bɛ ti jiäk bɛ ɣɔɔ la̱t. Wuu lia̱a̱n America mɛ dee rɔ liak thi̱n lɔ̱ŋ kä dee Kuoth dee la tɛth lɔc because tin diaal in wä na nhial kä dee lät na kɛ rɔɔdiɛn. Thilɛ kä cien kä lät. Thilɛ lɛc kä dee yiaanä. Thilɛ kuɔc kä dee wa moc. Thilɛ wäth kä dee wa tom. Thilɛ ŋut dee mi wa rial kä. Thilɛ ŋu mi wa lɛl. Nothing kɛn original lɛc kä tëë wal tëë ca ka̱pkiɛn ka̱p raar dee wec. Ka̱n kä mɛ yiɛn. Ka̱n lɛc kä mɛ tuɔth duel wal. Ka̱n ŋu mɛ lɛl. That is my original teeth. I'm still nakä rɔɔdä kɛ ti̱kdä mɛn ci Kuoth ɛ cakä. Ca wä tom ɛ walɛ cɛ ben pua̱a̱r. Ca wä lɛt i̱di ca thok wä ŋa̱t ca ŋuɔ wä lɛl a lɛc wä töl ca ŋuɔ lɛl. I'm not there with them. But thilɛ mi kuɛ ba dhɔr kä yɛ, but because yɛn ɛ ben a tuɛɛr bi ɣän kɛ ben a lat. Because mɛ lɛ yɛn ɛ ben a tuɛɛr mɔ kä bia kɛ wä nööŋ mɔ mi ci tekä peth kä ŋa̱t i̱ kä ma̱thic. Bä nyin kun ben a ka̱m a raar kɛ jɛ. That's it. Ɛn thilɛ mi kueth ji̱ kɛ jɛ ciɛ dee ben jiök ŋa̱ jɛ biɛ ben kueth. Wä kɛ ɣöö can kɔn gaak. Yes. That why kuac ilɛ nya̱r yet dee dan ɛ ciɛ mëë ci kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kä kɛ jɛ kɔn lan mi ci nɛy la̱r kɔn ran lan a tit. Ci wut a bath kɛ ɣöö ci ɛn gua̱n jɛ lɛ thiŋä. A la ɣöö nɛnɛ ji̱n you free to go mi jɛn ji̱n ciek ca nyoth back to sender lo̱o̱. Ci diɛl kä Kuoth dhä bɛ diɛl kɛ yɛn cɛy tɛn diaal in ci rɔɔdun jiɛl yɛn ka kɔm kɔm. Ɛ ŋak ki cɛ ŋak näk ŋak tëënɛ bia ciö na bia kä name without no reason. How come if you want somebody mi ci lät kä mi jiɛk? Ɛŋu ci Kuoth thiec ala ji̱n ɔ? Ji̱n kä ruaadu bi pal gua̱a̱th ɛ bä riɛkdu thi̱n ɔ kiɛ mɛ bä ɔ kɛ ɣän ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɛ bä riɛkdu thi̱n. Ciɛn dee wä bam ni jɛ nuɔ̱ɔ̱ri wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mama lɛn a lar ɔ yɛn cɛy teni diaal ti ɣöö ŋa̱c yɛ gua̱a̱th ɛn bä yɛn thi̱n ŋa̱ no̱o̱ŋ yɛ kä ŋa̱ no̱o̱ŋ yɛ ŋa̱ mɔ. Ɣöö ŋa̱c ɛ tharun gua̱a̱th ɛn bä yɛn thi̱n jɛ lɛn a lar ɔ jiath cäŋ ɛ bɛ tɛɛth ɔ. Yuan diaal ɛn kɔn ɛ ci tɛɛth puɔ̱ny ni kɛn diaal bikɛ loc jɔk. Because ŋa̱c ɛ thar jiath ɛn däny yɛn thi̱n. Ciɛn ɛ dee ben jut. Ciɛ ji̱n buk ga̱c. Don't come back to live video bi na ben attack. Ci tëëk kɛ ciek kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛ yaŋ ɛ lɛl ɛ la ciek leni. Mi wa wä lat ci wä bä cu na ben attack kɛ ci na leny kɛ ruac. Kɛ ci na leny kɛ Kuoth wer ya yuɔth kun liɛpɛ rɔɔdun kɛ pay wäärɛ kɛ pay rɛw. Bia luel kueth bia cɔl bia wä rom kɛ jɛ nyɔk wecɛ wä yɛ rom thi̱n. Simple. Jɛ liɛpɛ ni yɛn kun. Ti kɛn kun kɛ free ni. Your food free, cɔw kun kɛ free, thɔŋ mi bia kɔ jek free. Then kɛ go̱o̱kun ni bia mɔ kɛ diɛli luɔc rɔɔdu kɔrɔ, cup bä kɔrɔ. Don't come to live video with me again. Mi wi̱i̱ ɛ ben kä live video kä päli ni ɣöö wa liɛp kɛ na kɛ bo̱o̱ni ni ya tɛth kɛ 2025 bi wä lat ni ɣöö bi kɔɔrɔ kɛ ma thiec ni kä yi lat yi duɔth jɔk. Ɛŋu cia wut ɛmɔ a tiak wut yi tɛth kɛ bo̱o̱ni mɛ ɛŋu cia thiec jɔ. Mɔ kui̱ yɛl ɛ cal inak jɛ mɔ wä na ji̱ America bikɛ kɔt inɛy ti ɣöö bikɛ cop kä live kä ŋa̱t ikä bo̱o̱di ya tɛth ɛ gua̱ndɛ. Ɛ wi̱en kä ci duɔth one week and half mi bɛ guut kɛ nhial ɛ ɣɔw. Ci duɔth one week ɛ ram ɛ kam ni kubac ni dueelɛ. Kɛnɛ kɔam ni kɛ ti la nyuɔth ɛ live video ni. Tɛth ɛ piny tuɔk ni kɛ yɛn ji̱ kuaŋni. Bia kä dieth kä riey nhial bia wä rɛy bo̱o̱ni tɛ wa wä na thi̱n. A ci bä ni yɛn kɔɔrɔ. Wiakɛ ca yɛ cɔl already. Yɛn ji̱ kuak ni kɔn thilɛ nɛy kuak kä yɛn nɛy kɛ kɛ thilɛ nɛy kam ni thilɛ nɛy ɣa̱ nyoth kä live video ni thilɛ nɛy ŋuni. Bakɛ wäkɛ pa̱ny kɛ mi wä tɛth piny bɛ nɛ wa jɛn, but the date cɛ late, ca too late. A mi kin ni tɛth piny ɛ date bɛ na mol kɛ 25 ci gɔn bä too. Simple. Why? Yɛn a ben kuɔk weni. No. I reject it and I rebuke it. Yɛn buk a cu bäkɔ. Thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱ kä thilɛ mi go̱o̱rä kä kɔn ni kɛnɛ dɛ. Mi duɔɔpdun yɛn i̱ ca to̱l cin ji̱kun ci nɛɛkun ci wä kä Ethiopia cieŋ ɛ di kɔt di wä kä tuar di wä gua tuarä. Di bi wä rɔm di mɛgap ni wä lath. Ŋu pen wä bi bä lɔ nyuɔ̱ɔ̱r rɔɔdu kä. Ɛŋu ken wä kɔɔrɔ di mɛgap ni tiɛ wa lath cieŋ ɛ wuni di kä wä lath. How come bi kɔɔrɔ? Kä te mɛgap ni thi̱n ɛnɛ ti di wä kɔɔr yɛn thi̱n ti di wä thi̱n di kä wä fix it di kä wä rialikä. Di bɛk perfume ni di riɛw gɔn cieŋ wi̱i̱ duac pany ni na. How come di bä nyuɔ̱ɔ̱r rɔɔdu kɛ video dä mi nyala ni kɛ pay wär ni kɛ pay wäl kɛl yi duɔth jɔk. Yɛn kɔar kual yɛn kɛ ben a go̱o̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia kɛ ben nyɔk kɛ li̱eŋ. Ɛn mi biɛtdä cien kui̱ni tin diaal a la̱tkɛ. Kä cien kui̱ni tin juɔk yɛn kɛ buɔlkun kä cien kui̱ni tuaarikun cak yɛn kɛ. But ɛ ɣöö cikɛ business ni kä. But mi lɛ yɛn kɛ ben a tɔɔr bi kɔn ɛ ben a käm raar yɛn yan kɛ tɔ̱w rɛy ɣöt. Simple. Thilɛ mi dɔ̱diɛn gɔlä. Bɛk perfume ni di riɛ cabinet di gɔn di yɛ wä di perfume ni wä yiɛr di kɛ wä duɔ̱c di design wä la di wä pap. Ci dee ben design ni ɣöö yi ŋun näk na dhɔa lar kɛ ciöt ram mi ca lar. Wer kɛ kɛ bär kɛ näk na tɔni kɔni wer wer nyieny kɛ. Ciɛk bärɛ jɛ näk na dhɔ kɔni wer kɛ. Ŋɛ la ni cɛ ŋɛ la video ŋu go̱o̱ri thi̱n wer kɛ. Kɛ tɔ̱ kɛn bär nakä da̱a̱n ciaŋ 24/7 biɛ kulɛ ben thiec ŋu li̱w na wä thi̱n ni mɛ näk na dhɔ. So ɛn cä thuɔ̱k ɛn jiɔni ji̱ Buk Jeny cuali Buk ŋa. Buk Jeny thori thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱. Buɔ̱ŋni ti lɔk yiër ca wi̱c na thilɛ nɛ kɛn kɛ ŋaŋ nɔmni kä Facebook ni. A kɛn yɛn ji̱ Marine Kingdom dhatu kɛn yɛn ji̱ problem ni kɛ ɣöö Buk a jɛn a te yiër kä Marine Kingdom. A kɛn yɛn ji̱ Marine Kingdom. A kɛn yɛn kuth yiër tin bä wi̱c na ben thap. Ni ram ëë däk dho̱r dhatu ji̱n one of them. Ko ŋa̱t mëë cual ŋu lɔw ëë päl yiër cieŋ ëë mɛ däk dho̱r ëë jɛn ji̱n ko kɛn yɛn ji̱ Marine Kingdom. Tin thuɔl kɛ kuak diaal ëë yiër ciöt ti jiäk cikɛ ciöt ti gɔw cikɛ ciöt malä thilɛ kɛ pi̱th. Wär go̱r ciöt ti guay bi raar yiëë thi̱n bi wä fix it. Ɛ ciöt ti jiäk. Simple case like that. An ci wä kɔrɔ cien guet ga Buk Ga̱a̱c cien a go̱r. A ɛŋa ni raat ni wee Buk Ga̱a̱c a la video yɛ mɛn cuɔlɛ a yɛ mɛn do̱k a ni kuɔth mɛ mith. A raan a ci cɔl kɛ Buk Ga̱a̱c ji̱n friend kä Facebook. And I don't need you. Cien ni nyier na kä ji̱ mi lat ni mi gua yɔ ba comment kä ji̱. But you wee ba ben sit down and you kueth kɔn kä ji̱ ram mi la ruac ni la ni Bible. I refuse it. A yɛn bi thok duel ni mi ci ben thok duel a ciɛ pat because I ignoring you. Because mi ji̱ ram mi kui̱ny ŋuak di kueth kɛ ji̱, but kɛ ɣöö ŋi̱c ŋuak ji̱ ji̱n kuɛn i̱ Bible ɛ kɛ dee dit kɛ. That is reason why cien bi gaak kɛ ji̱ kä cien bi kueth kɛ ji̱. For this moment go̱r rɔɔdu ram mi bia wä rɛy pay kɛl kɛ jɛ yɛn ɛ jɛ. Or back to sender to pull min ca ji̱ ka̱m raar thi̱n ɛ gua̱n jiäknidu. Lo̱cni rɛy ɣöödu min ti thi̱n rɛy duëëlu. God forbid. Okay. Lo̱cni rɛy duëëlu kɛ ciöt Messiah. Ci bä raar ɛ nyɔk kɛ ciötdä. Go̱r rɔɔdu rieydu mi bi wä gɛr. Ram bi wä accept ɔ rieydu min gɛr na kɛ jɛ. Mi jɛn ji̱n riey yɛ ba la̱rä pan kä yɛ kɛ nööp i̱ tëëkɛ tɔr biɛli ti ba mi di yɔr na thi̱n di dieth kɛ na kɛ kɛ yɛn ji̱ cɛy tɛn na ben a lor rɛy te ni̱i̱kiɛn. God forbid. Wer go̱r rɔɔdu nɛɛku ti bi wä lor bi kinyɛn kɛ wä la̱k rɛy yiër ɛn thɔŋ mi kä kingdom dun. Ciɛ ɣän, I refuse ni pan kä yɛn kɛ Saturday ɣöö cien wä kä kingdom dun. I refuse it. I done. Cien go̱r thilɛ mi nyiɛr kä ji̱ as a Buk Ga̱a̱c. Cieŋ wä kɔn kä pa̱a̱t di run ban tet kɔn gɔn. But to come to the live video and kueth kɛn ɛ Buk Ga̱a̱c kueth kɛn. I refuse it. Nyakä di yɛ kɔlɔŋ dee run kɛ that lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ näk rɔɔdu. Lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ run näk rɔɔdu. Ciɛ jɛn di yɛ ben kueth yɛ duŋ kɔlɔŋ. Cɔw wut naŋ kɛ naŋ yɛ la thousand kua̱r naŋ ni a Trump yɛ naŋ ni Obama wala naŋ ni Garaŋ ma bi naŋ ni cuali cɛ li̱w. Cuali Salva Kiir ɣöö naŋ ni kuäärä ŋäc gua̱a̱th mɔmɔ te lat tɔ̱. Wa naŋ kɛ I have no issue. Ala riɛk kɛ. Ciɛ kɛn in dee ben thiet kɛ live video cɛ na cian kɔr cɔn la lat kɛ ni nyin cɔn ni ciaŋ. No, thilɛ problem. Naŋ gɛ yɛŋ a jɛn. Ji̱ thɛ bä mi jɛn ni jɛ la cɔw dum a bä naŋɛ. Thilɛ problem kɛ jɛ ŋuɔdɛ ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th gua̱a̱dɛ. So I have no problem ti kɛ cɔw mi tekɛ yio̱w ɛn thil i̱ cɔw mi tekɛ yio̱w kɛ ji̱ billion dollar kɛ ti kɛ million dollar. I have no reason because some people ala jiɛkdɛ jiɛk du mɛn ci jiɛk la kɛn wa baŋ kä ji̱. So ci na rɔ bi liak kɛ ŋuɔdɛ kɛ cin cɛy tɛn kä diaal. Mi ca mi te rɛy ci rɛydɛ kɔn tekɛ riɛk kä liak rɔɔdu kɛ jɛ. It's a nothing. Thilɛ mi te thi̱n. Okay. So thilɛ mi te thi̱n. Duŋ mi latdä kɛ bä lat ram mi te kɛ pi̱th kä cɛy-tan. Okay, dee yɛn a guic a go̱o̱r ti kɛ ni ti kua wi̱cni kɛ lia̱a̱. But lia̱a̱ puɔ̱nydɛ kuɔlɛ kɔn tuɔɔk kä ŋa. Ti kä ŋa cɛ tuɔɔk kä ta̱a̱ kɛ gaat kä ti ci jiɛɛn. Ti ka̱n mɛ remember ti ka̱n mɛ par wec until today. That why cɛ pa̱a̱t ni päl. But bu gaat ja̱a̱ŋ kä bɔl. Ja̱a̱ rɛy kuäth ja̱a̱ rɛy gak gak ni dɛpä bä naan ni ciaŋ kä jɛ ni ti kɛ rik kä ti ti thi̱n. Okay, I have no problem with you. Ciɛ ni nyir as a beautiful sister. Gɔɔydu min ci lat ala ji̱n. Ci ma gɔɔy kua nhial mi gɔɔy cieŋ nhial gɔɔy cieŋ wa baŋ mi rɛy dɛ ka baŋ rɛy nyac rɛy pi̱n rɛy ɣa̱cni. So thilɛ problem thi̱n in amɔ. So then, go ahead with your beautiful with the kua̱r kuɔt kuɛn ta thilɛ kua̱r mi kuɛn. I have no issue with the kua̱r mi kuɛn a kua̱r run yɛ dho nyur ala kua̱r. Baŋ ɔ kep kɛ cak kɛn yio̱w ti ro̱ŋ ba jal ala kua̱r but ba buay par wec. Kɛ mɛn ca nyuɔthä dee muth dee ja̱rɛ muɔth. Kɛ ɣöö muɔ̱ɔ̱r jäli rɛy gɔɔyä mi di̱i̱t la ti rɛy muɔ̱th. But muɔ̱ɔ̱r jäli rɛy buɔyä dumä dak dak la ti rɛy buɔyä. That all I learn. Kä tin kɔn i̱ nyuthä kɔn. So tiɛtdɛ jɛ nikɛ mɛ ruacɛ mɛ kɔc lɔcdɛ cäŋ ni mɛ lɔcdɛ käc raar when I piss off because mi thim mi naŋ nɛ mɛ thi̱n thim mi nööŋɛ kä nɛ mɛ that a kui̱ ruac ruac there. Kä jɛn ku Kuoth ala lar ɣöö nɛnɛ ala ruac mɛ di̱i̱t. La ŋuɛ nööŋɛ la problem ni la ka nööŋɛ. An yɛn tëë ti cä bat mɛ daan ni kä video dee mɛ nhiam bat ŋa̱ jɛ thilɛ nɛ ti bap. But kɛ tëë kɛ ci Kuɔth Nhial ti cä lɛ wä cop ɛ nɛn but ci na bi dual. Jɔw in ci Kuoth ala di mi a thuɔ̱k ci bi dual rɛydɛ because Kuoth ala Kuoth dho̱ mɛn ci nyuɔ̱th thuɔ̱k rɛy community ɛ do̱. Kiɛ rɛy dhuaaru bɛ ji̱ gaŋ kɛ buay. Ka̱cni ɣɔaa diaal a ti te kueth kɛ na ti lat kɛ na jɔ̱ɔ̱r wuɔc kɛ baŋ nath pua̱nyni nath kɛ. Bikɛ loc kä ji̱kiɛn ti nyiɛr kɛ na kɛ ɣöö ca baŋ ca kɛ dee jek. But bi kuäär Yecu bɛ cuɔ̱ŋ kɛ buay wi̱i̱du cɛ ji̱ bi jek kɛ rap ɛmɔ. Ca a tɛk too many time ta̱a̱ kɛ 13 language ti ca kuth kɛ ŋuam ɛ cual ɛ gua̱n wal. Wal mi tekɛ duɔl duɔl ɛ nyuɔr thi̱n ɛ ciɛn dee te thi̱n ɛ wal. Okay, ciɛn dee te thi̱n. Mi tekɛ ɣä dee cu näk ni ɛ ram ɛ näk gaat kä dee cu tuɔŋ ni ɛ kɛ näk. Kɛ mi dee lɛ wä näk wi̱c muɔ̱n kɛɛliw. Dee kuak kä tin go̱o̱r lɔcdä kɛ dee kɛ cu la̱t. Ciɛ mi dee ɛ bɛn ta̱a̱ dee du kɛ jɛ cɔt ɛni. You guys just go back to where you guys at. Ci ji̱n buk ga̱a̱c luni rɛy puɔl rɛy yiëëru mi ti thi̱n. Kä kingdom dun kä marin kingdom dun inyuur yɛn wi̱i̱ yiëër thi̱n. Thilɛ mi naŋä thi̱n. Thilɛ riɛk kɛ yɛ. Thilɛ ram bä mɛ rɛk poth but mi wi̱i̱ riet kɛ nhiam dee ji̱ raan i̱ ci duɔ̱ɔ̱r i̱ ciɛ lat. Bä lar. Mi yɛn nyiir yɛn ɛŋä mɔ cia thok dee bä gäk kä cia waŋ dee bä gäk kɛ ɣöö ca lɛp kɛ lɛp raan kä ciɛ lɛp daara. Okay. So lɛpɛ ni jɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ba ko̱r cɛy-tan ba yi̱k nööŋ piny ba tekɛ nɛy ti ba kuany rɛy community a ti ben tin la̱t kɛ bikɛ rɔ̱diɛn nɛn. Okay. So jɛ nɔmɔ jɛ ni cia liŋ ni kä dit. Bi ŋuɛ̈ni kun ŋuani ti la̱t kɛ kun nɛn. Ɛ riet ɛ rɔ wanɛ kɔr kua̱r i̱ luɔ̱ny nɛ jɔk ci yɛ Kuɔth Nhial ben piny mi lo̱k yɛ ji̱ ram kɛ rɛy nɛn ɛ diaal tɔ̱ do̱n jɔk thil ram ko̱o̱k. Lɔ te rɛy moth. A yɛn ji̱ Baibol cuarɛ naath ben a ta̱a̱ didu bia cɛri kɛ nɛy ti ba duec. Ti la ji̱ ŋa la ji̱ citizenship kä yɛn citizen nhiam Kuɔth kɛ that why ku yɛn rietkiɛn ku yɛn a lat. Yɛn a bɛ lat i̱ yɔ cam cam i̱ yɔ ciɛ ji̱n rul bi ben kuën ɛ Baibol bi kɛt kɛn diit bi mer ku pek ni guamɛ. Kɛ ɣöö lɛ mer ku a pek ni guamɛ but they have nothing inside in your in stomach there. Thilɛ mi te ji̱ di guamɛ. Okay. So cä yɛ jiɔk ni walɛ ɣöö la ba wiakɛ ba yɛ luaak guɛcɛ lɛɛr thilɛ riɛk thi̱n ɛnɛ mɔ. Okay. Cia bi nyier. Cuɛ nyier please. Ɣöö ni mi luɔt video mi ci wän a la̱a̱th man mi nyuur raan kɛ jɛ pan kɛ Sunday bi ben gakä kɛ jɛ. Hello. Tëë nyaadä mi yɛl ɛ cɔl yɛ thurbil ala wä nueŋ kɛrɛ jɛ ɣa̱c ɣa̱c ni ti wä duɔth jɔ̱ɔ̱r pan ɛ yɛ wä gua̱a̱ la̱t. Kuël jiök ni ɛ thurbil ni so jɛ nɔmɔ ciɛ mal yɛn ji̱ amin ni diaal ɛ kuäär mal a puɔth yɛ yɛn ni diaal in ciɛ guic. An cäŋ tëë ti bat bat yɛ ban bat ciɛ mari pal ɛ kä kä ŋa̱c jɛ. Lɛ na lar ɣön ɛnɛ ala ji̱ ni diaal in ciɛ lät kä ti jiɛk yɛn nakä kɛ ci Kuoth ɛ dee thiec because ŋäc Kuoth mɛ naan in ci kɛn ɛ lät kä kɛ nhiam. Ala duer la tëë kä Ramadan ɛ lät duɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam. Ca tëë kä Ramadan ɛ lät duɔ̱ɔ̱r kɛ jak. Lɛ yɛn ɛ ben ɛ guic ɛ tämɛ yɛn ɛ ŋäth ben ɛ wä kä court, ben ɛ wä kä nɛmɛ, ben ɛ wä kä court, ɛ wä bi court ilɛ wä thiec. What the point of the court ɛn bä kɛ yɛ kä court ɛ leŋu? Ciɛn lɛ la go̱rɛ yɛ yɛn i̱ ya gua̱r ɛ lɔw yɛn i̱ ŋäc yɛn thok li̱ŋ li̱ŋni ɛ yɛn i̱ te yɛn i̱ di kui̱ yɛ lɔw ni kɛ mäni ɛn ŋa̱c ɛ jɛ ni yɛn wi̱c ɛ ta̱a̱ thi̱n tëë ni tin lany kɛn i̱ di ruac ni kɛ thok bɛ lak ni lany kɛn i̱ na that kui̱ kɛn thok li̱ŋ li̱ŋni court. Ruac kɛ kɛ. Okay. Cä nyuur kä court ko̱r ca ŋäc ciöl police ni ŋak kɛ ŋak boŋ cu ŋak kulɛ wä cuɛ kulɛ wä jɔɔdɛ ɛ this and that ɛ jɛ ram ɛmɛ. Mëë ca ŋäc ciöl police ɛmɔ ca ciöl ɛ rɛy ko̱r mi di̱i̱t mi nyieny nɛy ti ŋuan thi̱n. Cu jac cu mëë ci lɔ yɔrä. Mëë cɛ na jiök cɛ police ni thiec go̱o̱rä police ni thiec ci wä gua̱a̱ ko̱r ɛmɔ. Tëë laarɛ ciek ɛmɔ jɛn boŋ raan ɔ i̱ cu ram ɛmɛ cuɛ kulɛ wä jɔɔc ciek ɛmɔ. Nɛmɛ true history mëë te nɛy kä Gɛt An Island mëë ŋuɔ̱n nɛy ko̱ri. Okay, cu lɔ yɔrä cuɛ warɛgak ɛmɔ cuɛ thöp. Cu police ni tëë kɔn tëë te gua̱a̱ ko̱r tëë ca cɔl police tëë kɔn com ni jɛn kɛ nhiam. Cu lɔ yɔrä jɛ go̱r kä Gɛt An Island, that was back of the days mëë ŋuɔ̱n nɛy kɛ kɔn tëë la te thi̱n ɛ gua̱a̱ mɔ. Mëë cɛ ben cɛ wee yes ɛ ɣän ram mëëdan ɛ jäk nɛy ti cop da̱ŋ rɛw ti nyieny ɛ ɣän ɛ rɛɛt kɛ däär. Cua ram mɛ jakä yo̱o̱ cua yian piny, cua ram mɛ yian piny. But nɛy ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ tekɛ kä parking lot. Ti kuäär ni kɛn ku kɛn yal but nɛy da̱ŋ rɛw kärɔɔdiɛn cuɛ ciöt mään dee te ko̱o̱r cuɛ kɛ cu jäk but thilɛ ciöt thi̱n. Kɛn yɛn nɛn cua cu dismiss ni court. Ala lɔw la kɔn wa go̱o̱rä ni min la thuɔ̱k koc mëë ca kac nööŋ kɛɛliw la police ɔ kac cua kac ɛ ca jɛ ko̱rɛ ca lɛl inɛ ca gɔ̱r kɛ gɔ̱r in ca gɔ̱r ɛ koc ci nuɔ̱ri ci thukiɛn cikɛ ŋuan. But the true story la ja go̱o̱r kɛ ɣöö ba nööŋ. Cu lɔ yɔr cu wä lar ɣöö ala nɛy dee te ko̱o̱r tɔ̱ te cu kumɛ kɛ wä rɛɛdɛ kɛnɛ cu police kɛ wä rɛɛdɛ kɛnɛ mi te ciek ɛmɛ mi tëë ko̱o̱r. Ɛ ram kɛl kä nɛy tëë da̱ŋ rɛw tëë ca jɛ ko̱o̱r. Go̱o̱rɛ jɛ police mɔ a bä. Cu police mɔ cuɛ ben cua wek ɛ cien te ko̱o̱r. Okay. Cua nɛy tëë te ko̱o̱r cua ciötkiɛn cua kɛ cu ba lat the true story ji̱kiɛn thi̱n Gɛt An Island kä tëk kɛn kä ruac kɛn kä guic kɛn an tɛk kä live video. Ca cak la yɛn a cak gua̱a̱th cak yɛn thi̱n but gua̱a̱th in ci puɔ̱ny wä ben la jɛ a go̱rkɛ. Cuarɛ na kok a luɔk te ci sɛn mɛk. Liɛm ni ni ɣöth in cuacɛ kɔn kɔn diaal ɛ tuam ti kɛ citizen ŋɛn thil i̱ citizen, you have to go. Mi wi̱i̱ kɔn wä mɛth thap wi̱cɛ mɛ jiɛn ni. Ɣöö tuam is still take 3 years to go now. So kɔrɛ yi moc kɛ yi Holy Spirit ni baŋ for no reason. Ram a pal Kuoth 2026 dee wä ba cop di duäla peacefully. La da̱a̱ thi̱n yio̱k a thi̱n. Wa̱a̱ kɛ bia pay rɛwdun bia cu lip bia cu jiɛn. No sure that. So thank you kua̱r mal a puɔth yɛ. Ala mal a tua̱cä cɛ waŋdä ku thuŋ kun nɛ thaa bärɔw kiɛ thaa bäkɛl bä tua̱c kiɛ thaa bädäk lan mal a nin. So ɛn i̱ jɛn ɛmɔ a kua̱r mal a puɔth yɛ cɛ ji̱ nyan duaŋ buga̱c. I have no issue with you. Ci kɔn gak. I reject your spirit tin jäl kä ji̱ because cä ŋic ɛ spirit du. Ɛn ciën i̱ go̱r kä messenger a bia cɔl. I don't want your voice. Kɛ mi ciɛ go̱r bi ji̱ block. Cuɛ jɛ kä boc, do not calling me because I'm not gonna call you because ken yɛ kɔn cɔl mɛ naan ci wä ni ji̱n kä live wi̱i̱ expose kä live video. Kɛ cɛ cɛ te dun cɛ expose kä live video cɛ jɛn and then you exposed me. I have no problem with that. But do not call me. Cu bä kä live video again me again kɛ cɛ ni ben kä live video about you. So kɛ wä ci bi mi ciɛ ji̱n mi ci ka̱n jakä cɛ itɛn ci dee tekɛ video ni rɛw kä ram mi thilɛ mi cia lat ɛ cäŋ a kɛl. Mi lar ɣöö tëëkɛ ma thiec Kuɔth mi ŋu nyoth Kuoth ɛ te nɛmɛ nɛn. Ci raan dee moc kɛ live video ni cop rɛw kä jɛ. Mi ca lat ni kɛ 1 month ago bi jɛ ba lat yesterday. A jɛn ɣöö spirit in jäl kä ji̱, I rejected. Cɛ ni bi receive. So cɛ ni go̱r. And then cɛ thuɔ̱k mani spirit ni ku diaal that bä buk ni kɛ kɛ nyin tɔkɔ kɛn cɛ ni go̱r ba lar kä live video because I don't want you guys to copy that. So ani jɛn back to sender. Completely, I don't need you. And then go duelu nyuur rɛy thuɔ̱k yɛl mi nyuur thin ko nyin ku ci expose ni wal thɛr ami kuc kɛ Facebook ci ka lat thɛlɛ nyin kä ti la ɛn bɛ ben expose ti la bana ladä. So they are there. Thɛl lɔ riɛk kä ji̱, I have no problem. I still love you. Keep your job. Keep your president man Trump or Obama or Riek Machar or Salva Kiir. Go for them. Wer kä Juba. And then thilɛ problem. Ŋi̱ci ni yɛ bä pay ban kä Jubɛ ni. Thilɛ problem mi go̱o̱rä ni yɛ bä kuäär dɔ̱ŋ dee yuɔ̱ɔ̱t tekɛ kuäär. Ba ci riɛk da̱a̱ riɛk yio̱o̱ni. Problem ni kä ɣöri kä din jäl kɛ kä kɔrä tin bi gua̱n jiäkni jiath yɛn jakä tɛth bia yo̱o̱ tɛth yɛn yuan diaal a tɔ̱ kɔrä bia yo̱o̱ pɛn. Gua̱a̱mɛ cɛy te dun cɛ pel kɛ ciöt Messiah. So liɛp David cia lɛ ji̱ kä live video wala cia lɛ ji̱ yɔm mi cä thuɔ̱k. I hope ji̱ cɔl yɔm mi cä thuɔ̱k. So ni and this week you guys just keep me busy ta̱a̱ kɛ nyin kä ti dee lanä kɛ ti dee ban kä live video ni kɛ kɛ. I have a business ni ti dee report kä live video cia nhɔk te ni yɛn i̱ kuɛm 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 kar nath. Path cukul ni jalap ka lar a ɣöö path cukul. A ram mi lɛ nyin ka päl kɛ nyin nɛɛni ti kɔ̱kiɛn thilɛ duundɛ mi go̱o̱rɛ lät ɛ la jɛn. Ciɛ ɣöö ci lät i̱ ci kuak ku cikɛ lät because wuɔɔri kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Okay, so mi ca la̱t ni wan mäl cɛ thuɔ̱k thilɛ ciek mi biɛ la̱th jɔɔdɛ kä kɔn mään diaal ɛ tëk ti̱ti̱ jäl kä ruac kä mi̱th. Kɛ riɛk ɛ näk nuääri thilɛ ciek mi biɛ la̱th jɔɔdɛ lueek rɔɔdɛ. Wer kä Gambɛlɛ bi bär wä jiäk thi̱n bär ɛ nak kɛ naath. Bi kä wä thiec kɛ mɛ näk bär ɛ naath ɔ jɛn dee kieth ɛn ɛmɔ. Ci kieth cɛ jäl kä jäl kɛ nɛy dee nak kɛ naath. Go ahead. Wer kä Africa wä thiec mɛ näk naath kɛ bi kɔt ɛ pay rɛw wer thi̱n. Mi bi bath mi wä jiäk thi̱n ɛ thɔŋ mi wä bi wä ruac kɛ bär ti nak kɛ naath. Kiɛ yɔn ɛ ciek ɛn te wi̱i̱ kɔamä kä bia wä ruac ɛn ɛ jɛ. Mɛ näk ɛ naath ɔ jɛn gua̱a̱th bi thiec thi̱n ciɛ ɛn bi ben thiec ɔ. Wä thiec ni ciek ɛn te wi̱i̱ kɔam kä bär. Bi wä thiec ɛ wä ŋu nak ɛ naath ɣöö ɛn ciɛ jɛn ɛn ɛn thany pɛy puɔr ɣöö li̱w nuääri. Ɛn ɛ jɛn cä thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th ma ciɛ lɛ te cuat cuat ɛn thank you kuäär ma la puɔth yɛ. Ciaŋ mi yi pel ɛlɔ̱ŋ yɛn nuääri cia tekɛ i̱ cu ɛlɔ̱ŋ. Kuoth yɛ pa̱a̱n ni jɛ gɔaa Ŋundɛŋ. Inɛ lɔr lɔth ɛn lam Ŋundɛŋ kɛ dee cɛ ram mi bi survive kɛ lam mi thuɔ̱k ku lo̱k ɛ tɛɛdɛ gurɛ malɛ malɛ gurɛ ji̱n ci bath ɛlɔ̱ŋ gan maar. Ɛŋu ci ŋa̱t ini lɛl ɛ gan maar gurɛ ɛŋu ci peth ci ɛ päl kɛ nyuɔth ɛ gan maar dit ɛŋu ci jɛk ɔ. Gurɛ cɛy tɛn ni nuääri kɛn ci gääk duel luny ni raar kɛ peth kɛ li̱w bän ruac. I̱ bol spirit ni nuääri diaal in jäl rɛydiɛn diaal in la̱a̱m ŋä na gueeni ɣöö nɛy ni lat kɛ thuɔ̱k muɔcɛ kɛ kɛ rik. So don't receive evil spirit ni tin jäl kɛ kɛ kɛɛl. Cukɛ receive, we need you guys. So then banɛ ti thi̱n. Nan carɛ lɛ jiɛk mi ciɛ la attack pan kɛ Sunday mi kuɛ mɛ cakɛ rom. Ni jɛn gua̱r kɛ kuäär ma la puɔth yɛ. Thank you Lord. Yeah, thank you. I know Sunday gua̱r dee kulɛ tey di gua̱r dee kulɛ tey di ciɛn puɔth nyia because jɛ la lar kɛ nyɛ lɛ wä yɔ cɛŋ mi lat kɛ gak la lat kɛ tok mi ken yɛ tok kɛ tok bɛ wä thuɔk kɛ tok. Because ɛn kuɛ min dee a tɛk a jɛ bakɛ bä com a nyin cɔɔni ɛn ram mi lat ni ma thi̱n ni kɛ wan man ni nyuuth jɛ. Tëëkɛ ni di muɔc kɛ riɛk rɛy community ɛ nuäärä. Cɛ kɛn ŋɛ lɛ bän com a ni nyin cɔɔni mani ɣöö i̱ kuɛn ŋɛ ŋä kuäär i̱ ta̱a̱ kɛ cɔɔt ti ŋuan i̱ kä ca bi cɔɔt pat ka luaani. Nɛmɔ yiëë mi go̱o̱r ɛn wän mi go̱o̱r gua̱ndɛ ɣä kɛ jɛ. But ɛn ci rɔɔda ŋa̱c kä ji̱ tɛɛr. Kɛ ɣän dam mi thil a pa̱a̱t ni cɔwdɛ wä na rom thi̱n bä ɛ lar ma ya̱a̱ŋ kɔl la ji̱n yɛn lɛ bä ji̱n ciek a bäär ɛmɔ la te ni ji̱n duel. I̱ cia wi̱i̱ kä pa̱a̱t i̱ bi cɔw jiäkni ki jɛ män diaal ila jiäk cɔw kä pa̱a̱t cä jɛ kä rɔɔdɛ kua lɔ̱ŋ. Kɔ jɛn ta̱a̱dɛ duel ɛnɛmɛ cɔwdɛ wa rom ŋɔ na gua̱th pa̱a̱t ni ki wa rom ŋɔ na wi̱ni. Ciön cup thi̱n jɛn muul muul ɔ duel ɛnɛmɛ thil a gua̱a̱th ɔŋ kua̱r bä gua̱th lɛl na lɛ go̱r thi̱n ɛ bä. Ciön kɛ lɛ ŋa̱c bä tuuk. So a wa̱i̱ni dee wä naan thi̱n bä cien a cop thi̱n bä ko̱n kuacä thok li̱ŋ li̱ŋ kä kuacä laap. So bä wa̱i̱ni bä ko̱n moc laap kɛ thaadi kä ɛn kuacä bä kɛ wä la̱t kä te diaal a tɔ I'm just busy. Kɛ nyin kä ti ɛn busy kä kɛ I don't kan yɛ a tɛk yɛ guɔ̱r kä palä kä nakä yɛ yɛn i̱ diaal ya kuɛn a wa̱i̱ni muɔ̱cni yɛ wa̱i̱ni guɔ̱r kä jɛn i̱ go̱o̱r ɛn ɛmɔ, but I'm just saying because mi ci bi luäŋ a läni ci raan a luäŋ kɛ wi̱c muɔ̱n mi ɛ kɔn cak a tiek mi dee raan a luäŋ a läni kɛ mi ci ram mi dɔ̱diɛn a dee luäŋ a läni. Ɛn te diaal tɔ cien kɛ luäŋ a läni. But go̱o̱rä ni mɛ la thuɔ̱k ram mi bɛ rɛy tɛk a dee kɛ thuɔ̱k bak wä nhiam kɔn ni nyɛ lɛ ba I have no issue. But i̱ kuɛm ku kuɛm ku kuɛm. Bä wä te nɛ kɛ ɣöö jɛn bi raan a kuɔl a nhɔk ɣɔk ɛ cie nyuŋ ni piɛn. I can't. Na dee luäŋ. Ciɛ ni ɣä kom ni ɣä kɛn kual luan ɣä dee a kueth ɣä tɔ. A kɛn bä te jɔɔdiɛn tɔ. A liak te Kuoth Nhial. Hallelujah, Lord Messiah. Ɣän ca ben kueth duŋ kan luaak a wi̱c ɛmɛ. Hallelujah. Ɣän nhiakä ni ɣä tet mään diaal cä kɛ ka̱n kɛ ɣä te nyiɛɛr kɛ ɣä tetkiɛn diaal cä kɛ ka̱n ci Kuäär Yecu. Cɛ tetkiɛn ka̱mä kɛn diaal. Cɛ wäŋkiɛn ka̱mä kɛn diaal. Cɛ lo̱ckiɛn cɛ ka̱mä kɛn diaal. Ala ɣöö kuakä. Cɛ kuakiɛn cä kɛ ka̱n. Ala ɣöö lät kɛ kä. So thank you, Lord, for that. Thank you, Jesus. Thank you, Messiah. Thank you, Lord. Thank you, Kuoth Nhial. So ko kuak mään diaal cä kɛ ka̱mä. Thank you for that. Kɛnɛ kä ku duɔth mi baŋ ni kɛ tetkiɛn. A kä ku duɔth mi baŋ ni kɛ tetkiɛn. Then bi kɛnɛ cu cua̱r in ta̱a̱dɛ. So ɛn in cɛn a gör bä wä rɛ yiëë kä kɛ ta̱a̱ kä live video kä lat dä fän. And then thank you kuäär ma la puɔth yɛ because mi ka̱n kɛ ka̱n kɛn kuak mään diaal. Diɛ wä jɛ ci kɛn da̱ diɛɛr kɛ ram mi poor person mi ciɛ ma ta̱a̱ ni. Mi ku mac ni jɛn kɛ business ni kɛ. Okay. Thilɛ wuɔth kä ti ca lɛ wä tom bä bikɛ lɛ pɛn bä na lɛ bä leny. Thilɛ kuc kä ti ca lɛ wä la̱th bä. Thilɛ jiöm kä ti ca lɛ wä rial kä bä tuur. Thilɛ lɛc kä ti ca lɛ wä rial kä bä tuur. Thilɛ Jesus Christ Lord Messiah nyier kɔ ni baŋ ɣöö jaw ba. Oh Lord Jesus. My God. Back to sender, Lord Messiah. Kuäär Yecu. Kuäär raadä kɔk kuatin kɛ rɛy nuɔrä. Kuäär nhial yäŋ ni kuäär ja kɔc lɔcdiɛn Kuäär Yecu. Ram wä ri nyin kɛ ram wä nhɔŋ nyin kɛ. Jic.